sumai sumai pakai yang kau dan ini rumah aku ketemu ya lalas waktu ni maruengai dan semua masih kalau sangat mulia ini bisa mereka ya mua pemahaman tu yang mampu kita tahu paling semua dengan falon ile suafa mamalu o le lio Yesu Keriso fa'ao le kalesia o ia foi o Yesu o le toe tu ma le ola te o folofa ma fa'afeiloa i le paia maualuga o le tapuaʻiga i lenei afiafi le papa'ao lenai tu o lo tatou aiga le vaea le falaoto i le sumai ma le tala mai o ao au taulaga soifua o suli ma feoi o le tala lelei o e o loo fa'anono manua ua se manuia o aiga nuu fa'apea ma le tala lelei matou te fa'afeiloa'i lenei afiafi te o fimalie e oi o se afiafi o loi fofoga maligi e oi foi o se afiafi o loto nuti momoia ae femai Iesu o tou malava o loo matua mafatia e venga o mai a te au o a'u e malolo ai outou mai Iesu ia e whanoanoa aua e whaamafanafanaina tātou vivi whaatasi le pese e lua se lau ono sumareiva a maea na usaunia lea o se talo sia ai le folauala o le Tinā lua se lau ono sumareiva le viinga o le atua ina iau
Mātou maua le nea fiafi lo wanga le lei. Le Tinā sa o mātou feiloa I fia pe tai le nea fiafi o mātou feiloa I le ngau I o auta e ala I lo wanga le lei. Mātou whaftaia Sauniga, fuafuanga, ma wha moe moenga uma. Wa wuli tia mea uma I lo walofa whaftai le tua I mea uma o e Saunia. Mo I mātou o lau whanau. Wha ngalo I mātou. Wha ngalo fo ilo mātou tina I atu I ata. Se tau tua masa unanga ua le au. Mali e a whenua lo fina ngalo I a fale lo fale le tua. Ma ngalo aiso mātou vai. Vai alofa mai le tua. Ta pena lau whanau o le a fola wala e mumoli le tino maliu lo mātou tina I a inga o lo whamuli mai. Le atua mātou titalo pui mamalutia le soifua ma le ola. Anga le lei lau o fionga I fuafuanga malava singo le nea fiafi. Le atua ia awuli tia mea uma. Ma ia whaia lau pule whaito tasi. Aua so mātou whaatawa nau. Ola mātou titalo lea. O whainatu whaatasi mo mātou loto whaia lau fina ngalo. Aua so mātou whaatawa nau. Te riso whaola wole mo mātou titalo atua nei. Mene tu maunungo lo mātou tinama o mātou ainga lo manuia le tua le tama. Lofa male file mua Yesu ke riso lo walo. Male mafutanga mafanafana malo wanganga pa ia nei eo o ile whaavavau lava. Amene, amene. Pena fia le fola wala o tātou tinama ainga nua. Wa le whaamamol nea fiafi malo whaaloalo whaatai. Tato lewa, ai an moli nei tau sa, ya, sulai folia le lewa tau am singa lana. Ya, papeles malu kau Vari, voilà. Il va des fictives. Alors, fictive. C'est pas pour follow. Et c'est pas pour moi, c'est pas ça. Hein? Tiens, tu quel faut mettre? Ah, malou. Hello, Kuya.
Sue le moana saidi le mau saidi le pofa kali kali au ka fia falongo aku soleo Kino fumo mafu pau ngai ola ngai le kumau mau de anga kama fuka e ole fava mau e mala e kuma mau mo e mikinga fa wa wa o mai lo woki au ngi ngalo sa fumala au e ia so kali o aso foi Kaya we, you o ele kalima o le pule o aso marikanga ka fo o aso marikanga ka mo lo foi mga pekale kay miolanga pala au mo ka ko wanga solo foi au le langi o ko ma foi makani walu i foi lai le sami awe ku ma wo i ka nge wo sau le musu wa abela ku pele ai le le wase o we oh Ola ukai mangi pele lo uloko Kafia whalongo aku sumio Sue le moana saidi le wau Saidi le pofa kali kali au Kafia whalongo aku sumio Vai, au ke kangi, he ngopo anga sili o loi le langi au ke kangi O nga mafukia nga wala fuai au ke kangi Ka koki koe mafuka e ai le kaimi au ke kangi O wala au yesu o yo le kali Se konge minguke oi kula o bola ole oke leilo e kaua awa ke nga uli oa spend time with family and myself makua awa leilo e kaua ke Saidi le pofa kali kali au Kafia longo aku sumio Samoa e no atu, upele ta
Uamoni ai le
favorite.
E ua mali liu toa. Mai ase o tātou tāpua i atu i le tua i le nei afiafi. Te whaailoa mai a te au le ala o le ola. O i oluma le fia e mali ai. O i loutu tau matau le oli e whaavavau. Amen. Le atuai. O mātou atu i a te oe i le nei afiafi. Ina ua mātou ia i le tau afiafi le li ie wato ai tau nuu i whanua le sā o le mātou Tinā. Le mātou afiafi wha le a inga ua mātou tu atu i a te oe lo mātou tamae o le lang. Wha au umaia i mātou. Papatiso ina i mātou. Ina ia o mātou moli mau i le tāua ma le au ngālu mātou Tinā. I loa lofa ma lo wanga lele. Ke riso lo mātou whaola ua ole ma wala ua tuaine. Amen. Tol se lau male fitu le viinga o le atua o le a Sauniga lau fai pese. A mai ale pese ia ona. Sauniga le sunga tausimtanga luenga. Ia tintaina se tātou talo. Tol se lau male fitu le viinga o le atua tātou pese.
papa la e le anaia. Makisina o savili e le soina. Kule au lau fionga i ngā a toa koi malano nei. Morning. O lau kule na e to kule ai i karata na e whai ai lau whātusa. Ia whai matausi mea o lau whōwhanga. E a mata fo i le soifua i a te oe. E whai u fo i lo mātou wola i li a ao lau fionga. O se afi na saili pe tua mania. Aso mātou tai ao na riu na lua na su ea pe tua mania. I le nei e fiafi le atua. Aleluia, whawhitaitele. E oi lava i se tō whanau maainga. A mātou maua le nei aso. Ona o mātou mori mai lea o le tino maliu o lo mātou Tinā. Mō le amatanga o na Sauniga a mata. E tusa maala o lo mātou taritonunga whale whātua tua. Ana leon ngā tusa ma lo finangalo le atua. Whaia fuanga ma whatataunga a inga ma le nei nuu ma lau matanga luenga. Wa mātou tanga i ula wa tepa i malo i lo walofa whasafua wa fuai le nei a fiafi ma la mātou wheilo inga i lo manu tāpuai. Whaafitaitele le atua. E ui lava i le loi fonga ma le loi mata malingi ma le loto whawau. Na ngona le mawhanawhana o mātou loto i le wha maisenga ma le wha mawhanawhananga silia le nganga paia. Le nganga o le tonu ma le ato toa o le nganga foi e wha maite ai o mātou loto i a maua le mautinoa. Ma lama ai lo mātou wola i le lalolangi o soifua ma o mātou wola ai. O mātou vangaia lo malu tāpuai. Sauniga a mata o le Tinā, o le sa matua i le tuu, sa whai masirianga o whanau, tai i ala o lau fionga. Ai mese o ona tiute, ma ona whaiva lo whirima, sa whita ma au onai i ate oe lo mātou utua. Awhitai i lona soifua ngalue wa o ina ai whanau, malo mātou wola taritonu i ate oe. O i la tau lava sa mua i malai le asa ina o le ngasu o le taiao. Ta pena se lumanai o whanau a inga e maise o lau ngā luenga paia. Sa whaino na soifua ma whale a onga i lo mātou wola. Sa whaasino ma o ao. Whaatonu ai i mātou i ma whai o no mātou i loa. Le winga ma le wha moe o lo mātou wola i le lalulangi. O lea watu ua le whanau ma ainga e maise o le mtanga luenga malau o auna. Ua to e ulava i o ao lena e au maia i le lalolangi e a matamea so mātou tai au fau. Whaafetai tele le atua. Wo ma ainga o paanga ma le nei matanga luenga o e sa whengai maritina nei. Whaafetai tele. Fe whaasoa inga o manatu manangona pe se alo whetalai mai mo mātou. Ina i o mātou savavali ma whaia lo whinanga lo paia. Whaafetai tele le atua lo mātou tamā. E ui na langona le loto whaavau ma le loi fufonga malingi ona o mawhatanga e pele ma mamae watu ua le atu ie le mawhatanga. Ai whaafetai tele. Ma whanawhana loto. Ma whanawhana foi o mātou tangata tai tō tasi. E le whai mō mātou le nei lalolangi. Ua na o se nofoanga mātou te sa ili ai i a te oe. I le ola e whaavavau pe au mātou whamaoni ma savavali i o walapa i o malama. Hawhitai tele le atua i le tamau a inga. Ma le sosia sa e tufa ma whaasoa i le Tinā. E le ngata o le tamau a inga o manatu malangona o mawhauwhaunga wa e whaasoa ina foi ma le tatau. Le tamau a inga o le tino nei e awanga li mai le au nanga ma le tautua i a te oe.
Ai sili o no mātou whaafitai. Ona o le tamau a inga o le anganga pa ia. Sa ma whai ai o na mauti noa i lo na loto. Le winga o ana whe au mana ngā luenga ao soi fua i le lalolangi nei. Mātou whaafitai le atua. Ona o le tala le lei wa e wha tala le lei nai mātou. A mātou manatu i itu aso ma tau afiafi whapenei le loi fofonga ma le loi mata malingi. O lau tala lele lava na wha mawhana whana ma wha ma ite i whinangalo mō mātou loto. Le winga o lo mātou wola i le lalolangi. Mātou whaafitai i lo whetalai mai a mātou ono o aua fionga pa ia. E whai ma tai tama ma tai ala. Ina i o mātou savavali ma tūtū mau i a te oe. E whaatonu mai fo i aua fionga pa ia le whememea i ma le mautonu i tu aso whapenei. Sili o no mātou whaafitai ono o Iesu Keriso. Na ia so loia ai pāwai loto o le tunga mau ua ngata ai le iloa ma le sira fia le tangata. A o tala atu o le oti ua matala ai me uma i le manuia ma mafa wa e Sauniga ma tāpenaina. E ala i le ola e whawawau. Le atu ai lo mātou ta mā. Mātou te whato ese. O mātou to vale. Ua se lava le tapua inga ma la mātou wi fonga. Se maanga sala le tangata i ona lava manatu ma ona langona. E o lava i whaiva alofi lima a o soi fua lo mātou tina nei. Le ali ie ua ela la mātou wa ai. Ua se lava i mātou. Mātou te whato ese ma wha maua lalo. Alofa maia le tamalo whai. Se ia e wha maangaloina i mātou. Se ngā luenga ua le atoa, a le tina nei a o maualo na malosi malo na soifua. Ta talo wha mole ia e wha maangalo mai. Wha maangalo whanau. Se upu foi ma se whato nunga sa tō matau ina ai le soifua e lima taita ina ai le ola. Ua le atoa o na whai i atoe. Ta talo ia e wha maangalo. Whamangalo fo i a inga. Whamangalo le nei matanga ruenga malawa wauna mai mātou umalama. Au wai le ai lava se tasi o i mātou e tonu masao i o ruma. Mātou te o ifo i le sātauro manu malo ke riso. O le na Sauniga le ola tanga mō mātou uma. Ma ngalo ai le ifonga mala mātou whamaura ronga. I alofa mai ai le nei a fiafi. Tu inatu i ata oe lo mātou tinā. Malanga tu ia e whaia lo finangalo ai leo mātou loto. Ai atu ua i mauana au onga mana ngā luenga le lei umalawa. Whanau a inga o le matanga luenga o o mapaanga le tina nei. Ia ola pea ia i mātou o sa iri atu i lo malo e whawawau. Whai mawhare aonga o lo mātou wola. Nai o mātou ta māma, nai o mātou tina, ua whai rangi le fōlaunga. Sa amata mea i le tapueina, ma le whaamano si au ia i mātou o ola pea. Mātou te talo, ia tāwhi mala le malanga. Tā pena se nofoanga mau le rangi. Mole au whātua tua, ai maise okto i ata ua mātou tau māwai atu ainei. Tu ua i mau le whanau. Tu ua fo i mau le matanga ruenga mai mātou ua malawa. Ia ola pea ia i mātou. A lātou whi au mā, lātou ngā luenga e te whinangalo ai lo mātou ta mā. Mātou te talo le li i. Wha maise ma wha mawhanawhana i lau au auna. O le sa pale whea ngai ma li tina nei, to tono loa ka le sia. Ai maise o le mta ngā luenga. Ia i lau wha mawhanawhananga. Wha maise fo i ma wha mawhanawhana. I le pa i o le mta ngā luenga. O wo ma e masani, ai mai se loto whawawau ma le loi fufonga manini. O lo mātou wola lava le li ie. E tofo ina i tu aso whapenei. Pe whape i o no mātou whatuatua i ata oe. Ia malama fo i o mātou loto taito tasi. E le whai mō mātou le lalo langi nei. O le aso, ma le taimi o le tangata e te whinangano ai e motu sia ngā luenga ma whiau. Toi fo i atu i o ao i le malo e whamamau. Mātou te talo,
Sauniga amata ia ai lo wanganga malau fa mai senga. O e o le a mōli mawina le soifua o le tina nei. Ia maua le loto te tele finawina ai le ola nei. A wae le whaingo fie. Alofangia le ua whai mo mātou taitai. Se upu e tō matawina ai le a inga mawhanau. Ia alu ia ma le mana lou finangalo fola fola. Tu mau le whatau wao le tangata. A ia mati ti e le vi inga o lau fionga i lo mātou wola. Ola mātou te talo a whaitau i au fionga. Wha mole mole se ia e wha malama lama lou whetalai mai i au tusipa ia whaitauina. Ola mātou te talo lea leli i. O ai o tangi mai ala ono le malanga le tina nei. Ia wha maa whana e loa nganga. Siri lea i o mātou loto. O leo lenga lea mala mātou wala au whatasi ma moonga ma tatalo lile ua e sila fia. Whaia lo finangalo ae le o mātou loto. Ono o Jesu ke riso le rii malo mātou whaola. Ua ole ma tatalo atuai nei. Amene lo mātou tamae o i renangi. Ia pa ia lo wafa. Te mātou le aso nei, a mātou mea ai tau me le aso. Ia e whamangalo ia te mātou, ia mātou wangasala. Pei uno mātou fōi, uno mātou whamangalo i nātu, e uanga le anga mai ia te mātou. Aua fōi e te taitaina i mātou le whausu songa. Ai e lawe ai ai mātou ai le reanga. Aua e ou le mālo ma le mana. A toa malevi inga e whawa waulawa. Amen. Amen. O le a tātou vi atu i le pese wa saunia e lau fai pese. Sifulu ma le valu le vi inga o le atua o le a tātou pese ai. Ia mai anei pese. Ia ona so olola ia ma tātou mōli mau. Tātou mōli mauina. Ngā luenga. Tiute. Whaiva. O le whaafai lele. O le tapue. O le Tinā. Tonu o tātou ainga, ai maise o le kalesia ma le tātou nu. Pese o saunia e lau fai pese sifuru ma le valu.
e lo tangata nei tae au, o nei tūla le aso. Mo li mawina ai le, ma mafutanga mo le uso. Taimi ina mātou pātasi ai ma Tioata. Ai mātou āinga, ia mātou mātua. O mātou sa mātou lotu katoliko. O mātou o langa atoa, a mātou lotu katoliko. Ea aluai, mātou nofoi o li mātou whanua i papa i sa taua. Sa iai o mātou mātua ma vāenga umalea. Ia peita i ane. Wa aluai leo langa. Wa toe sui mai la mātou no whaanga i sa mata iuta. Ili a ingo o Tinā. Ia mātou no whai loa. Ia o leo langa atua toiat. Sa onga i tapo sa whai a onga hoi. Sa nga avea hoi ala mantusi. Lana ngā luenga ngā sa whai. Ia alona se fulu hoi, lana lua leo o le mātou whanaunga. Tioata. Ia aluai. Wa iele taimi wa mātou oi sa mata. Sa mātou oa i rotu popi. Ai peita i ane. Wa maliliua mātua. Ia wa tuuana a mātou, tuuana o tama vale le ainga. Ia, hei eile taimi na waliliua i loa la mātou vale i le lotu metotisi. O mātou pātasi atu nei i le metotisi. Ia, whai e ale au nanga. Ia tua. Ho se fulu mātou e matua tama e longa ngā dua ia Tioata. Ia, o leo langa a Tioata. E fia ia e alu i mea i whai e le awaluma. Ia, wa i whai mea ai ma mea taimi na paisile a mātou laiti. Ia, e alua e sa ka muta i la le e toi ina le o whai ali o sia osi o tangutau piwa ai la tōna sa ta ia le au ka muta a whai ali. Ia, e whawhia ia i nei tangata Tioata i mea whai e lawa luma e palunga le awa o le whainga o mea ai. Ia e ratu a ia sa whai a iama ma pese al kitara. O lana mea ana e whai e pese al kitara. Luna o langa atoa. Ia, o peiwa o se whamatalanga lava e watu whamatalanga ai. Whamanuru watu pe a whai o le tau tamari tala. Ia, ua peiwa mo tau wale ai le urua le o le taitai te funga. Ua latu ua te oto i tapatapa o Tioata ma ai pese lo matua. Pese pālangi o pese Samoa. Ia, alua. Ia, ai o le sivai taimi. Mua talia o teine whamaisrali. La le alu le taitai te funga e asilo na a inga talu oi. Ala mea whai ai. O ia, ale sa mea lau te ilua lai whailo na a inga. Ia alua. A toi atu isi o li, tō lua. E la toi la poi. Ia, o ngā lua. Na sui ai loa le ma whau o Tioata ia poi. Ia, no nofo loa ma poi. Ia, o le whaami upi asu whamatalanga o le o langa i tangata Tioata. Ia, ko se mea mātou i o le mātou. O ia e palua awa a li ima. Mea umai o i ele nuu po me po i whai ele matanga luenga.
Ia alua ai alua. Wa no ko ma poi. Wa puta tu I pionga ia ko mai poi. Ia na olo le papa ma to fa mo le papa wa puli ia ia lo tuanga matua. E o no ko fa mo le papa. Ia olo no ko I papa le sa ha lua ia ma ba ai fa no. Ia alua ia alua. Ai pe taian. Walu le paingole. Alua le pai pe au la mosa. Malon faltua ia to ia tai mali. Pe mafai se me se I olona fanua. Se fai ai sa fali. Fala nga luenga. Ia pai atu le to ia. I pa pena to o mai amata o lo tu ese a hele la tele I fanua o to e kalesia. Ai atas pai pe au. Ia pai atu ale o to ia. Ia wale le se I o tala noa o tu angane la yo. Ia pe o ina pa ami mes fan chalang le o la ngita ta to ia. Ia alu roa to ia ta longa pu e pa mano pu al mo fai pule o pai o langa pai ngita la ga wenga le atu. Ano se si me le ai. Ia alu to ia ta savali atu la wala ma fai atu na to ina o mantanga luenga. O mai ka ko e pual me fai el pang o le fale fa sa fai mal teu fale no fo ma o tanga luenga. Ia sa alu atu ia ta fai pa savali ai fai mana to ina volava ma toi volava fa tai lava pa manuia le ali ia te oi malau foa. Ia pe o mea na le fai sa pa msalanga e winga ni ta. Ia mo si tawa mai le ma tawa inga mo si tawa mai le inga ia to ia. Ia ale taimini ia watoena ma ua ma se tuanga le titi a ia le lilo toa o le toa toa ma wale toa mai wo le umana ia uso mo tuangani ia ai pe yo to ia tale sa pa ma tua ma ia ma to e nganga ku po ia isa vai me fai ma to a inga ala ta tua e pa tai le ali I ta tua fai so se nea ia wa ia nei wo mai wo te wo pa mai ia te mara o poi wo ki sta nei na ai na laina o mai net ia atu o e ma so panua ia e pe o neana wa le ma faina ngalo nei tangata e loto ia e le te pe le fo se mea Tinā wa tu matai o la inga ma pai atu e tala e le te popole ko wa tala le to ia ko wa me se ia o ta to wa ma le o te le popole a to lana o fanua la va tamana na nga yoi mai ai lona o langa a to ma pai pa tau lana pa na sa pai ai ana tupe ma ana nga luenga ia pe o le mea na pa mi spansana Leo langa ni tata to ia. E o ai o I mato komiti. E popula mai tangata kai atu ai se pamatala. Ai maloa ia ia le alofa. E maloa ia ia le alofa na tangata. Na ona fai ana tala e maloa ia ia le alofa. Ia. Alua ia le. O mato bala o le o mai polu nei. O pata tiana mato fanua I papa. Ia la wo la lungo le tu la fono le papia la wo umpana na sai le tupe o le sai le poa I ali mana na luenga ia le ia se sinte fai le ia se sel macho a ingo e popole e da te fai se metas ia o sau po ia pia nei
Ko se mea e whai al mātou a inga, e nātua, e vili atua, a whai nei mātou e. Ia o tā māsani ia I winga o to ia te leta I tai e oke, ai alofa ai so se mea. O se mea whai mātou a inga e aloatua. Ia o le o langa ana to ia tai ai teimi mātou māfuta ma o peiwa a vea whai nei tū lāma te whaamatalanga. E whaafonga ina po I al tātou tānga luna nei ma pa ia lasi o wāpia mai. Ia le o langa soifua o to iata ma lana o langa sa tau tua mai ai I trono le nu. E o ale la awaruma mātou e whai e to iata I la awaruma pēa. Ia, ale ai asa singa tali e ai tala to iata le whai. Ia, pe o le mea na e avatua I asa Ia, e whaangalanga tā whai a te au se uso. A tau whai ia pia nei. Wa o te le tau tāra o tēnā pono ko tēnā te tēnā. A whai uma tō iata mea. E tāra o tangata ma. Ma o te nia hape a ese mea whale e tōnu al matu a inga. E o ai o tua ngani. E whele selo ia tō iata o te nia la wali ia la iti le ia nei. Whaatonu ma o a. Ia, te tuli atu sa vai, ia noko ai. Ia le sia li le sa ko ngā kai, whakuri sia I ngā kai. Ia, pe o mea nā e whaangalanga tā ai le uso. Ko na winga ma ana mea e pai. E le te tangata e whaapea e ina na winga hoi e whaamawalunga pea le ai. O lona ia pia e pai e ina tala maalie. Ai mātua I le alofa. So se mea e mana o tangata I le, to tai pai ronga ina to ia. So se mea e pai e ia. Ia pe o la moni mauna I le o langa o sia uso. O le ua wala nei. Ai ronga ata tau e o mai nei. Ua le aisi o tau soi, te sau I ai. Whai ngata I on mo le alofa. Nga tāli mea e ona sa awai tangata e ona le alapa. Ia. Te whaamatalanga lea pupu e winga I soifua o si uso to iata. Alofa mai lea li pule tele. Tō mai manu ma tō mai ana whaamanuianga. Ia e mua ana o whaamalulu atu I le patanga luenga. I sunga I whaiwhi au. Ma le palasua, tō māputanga ma tō iata. Ia, ngā o tō māsani I winga o tō iata e whai a tala. E whai a mea o tō ia I a lofa ai e sostanga. Ia, a lofa mai le ali. Tō mai ana whaamanuianga. Ma wasa una whuanga mātua iata e le apio anga pa ia o le atua. A wā oe te to talo mai ai le pia. Tan mai a oe tate o mai I whai ngā lotu. Ia, alofa mai le ali. Tō mai manu, lau mananga I a sao mauli le. A tau nu manuia I mea lo pio ai le. Tātou ori whaola. Ia, soifua, o Iesu, tātou ori. Amen. Ia, vi ia le tua nei tu la o Sauniga. Whaptai le tua no le amanoa mātango fie, ia whaifoi on tūla i atu. Ia whaifoi sina mori mau.
si o mātou tina pele ia Tioata. Ai le whaia sa o mau e mo moana o whai watu o lo wingoa o Tioata Nielsen le ana i Eulogy. O nai o mātua o Whaiariki Hans te o Nielsen. A o lo Tinā o Siala Taua Nielsen le alunga vai au whanau i ane pata. Ma sa taua i sabai. E uso mātua tamā mane whanau le a Tioata. O ele mawhai foi o na whangaloina le nuu nei na o wola mai ai ma le whasa nei ia masani au na utotolo solo i ia o le ai whamaile whataoto le tosfulu mai tasi o lona whai upe tosfulu whai upe tosu mai tasi o le matango fie e pepelo lea o le mea whatau wā, le la le le. A o le whawhine, ua matau le atua. E vi ia lama o ia. A wati a te ia le fua o na lima. O ananga luenga. Fo ia vi ia ai o ia. I whare tutoa. Amen. O mama Tioata. O se tina e whiawhia e ngā lue matau tua. Le whi au mana luenga le atua. E whiawhia foi, e tautua, i te tono le nuu, ma le ekalesia, ai meise, te tono si o mātou a inga. E ui ina whai langi i fōlanga o nei o mātou mātua. Ai meise, i te tono si o mātou a inga. Ina i o uncles, ma aunties, sa lātou tautua i tōnu o tātou nui, ma le kālesia, ma te tōnu fo i si o mātou ainga. A o lo no whopea mama Tioata, ma tautua i tōnu si o mātou ainga. Se ia o i na wala au mai, o ia e lono mtai. Whawtai tele lava mama Tioata, i au ngā luenga le lei oma. You know, sa e whai si o tātou wāinga. I o se mori maupupu lea, manuia lau whainga malanga, mama Tioata, manuia nei o tātou mātua whaleanganga. Ma le no fualo, le mamalo le kālesia, a matamai maunga tele, se ia pā ia maunga iti. I o na tūlanga tofi, manuia si o mātou wāinga i ngau tā, whamanuia foi le tua, i nā iuso matua ngane, o nau le malaupa ia i si o tātou Tinā, loto tele, ma fia. O wā o le aso le nei na whaia i owa, tātou te oli, ma fia i ai. Ma tātou celebrate taile e aso si o tātou Tinā. May God bless you, us all, in Jesus' mighty name, amen. Ya. E o mo lava ona o tula ia tula ngawe. Tau fo i mal fai tete. Le ngai fai ta. O pa ian me nei. O mamalo ma pa ian me nei.
O te mamono whātaro whātu I lo sunga tai I ole. Pai Sauniga le tūla le aso. Ia whātaro whātu fōi sunga I whawhiangainga po sunga I tausimtanga luenga po tama whaasau le langi. Ia o tai tonu ia o lea sa ta o mātul mo le mau Tinā. Ia le lei lava ni motu o le pā o iloa. O au, ia pea ona, ia se siuso le whita o mātu. Whai mo mori whaalau iloa. Ia o lobi ngoa. Hana moa, o lo mama futa nei ma le sunga le tausimtanga luenga le tu mai lunga I. Tai Sauniga. O hana moa asu pele, ia o la vaenga ia. Leo la tau whai o la Nielsen. Awau, ia mātou, ia o lau pesiao. Ia, lea lau tana whapopol pesiao I lo whai. O au o hana moa asu pele pesiao. Ia mai o isa mata I luta. Ia, ta tonu, ele I tāpena ina sa mon ma, nanga leo na o uloa. Tō tele lawana I o uso ia le tāpena la tō mon ma. Ia le baba ai atu ia ele o ia pio lala na lo tu la mai lo lunga fa ngata tu tai ia o a lo ma ngalwele masunga ni fa fa nga ia o isa tu fia isa tu paite ia le lo tu metis o lo Tinā le sa fa tu ana fa ya tu la no ba ia o lo na uso le se o anti le o ma tu fa ma vai ele te le sa mon ma ya ai oa ese le ma dia ya te au se Tinā le ya lo tup wai ya au oi papa lo matua le mana fa na ya sa ma tu fe ola fa tsa sia ma na yo uso yo Teresa Anita wa na uma ya I oi papa sa tawa sa ma tu fai me fa tsa se tulo ya a ma tu fia ai se moli ia o le matua leo le matua pula langa o lana tonga moli ia mateo tau mai moli papa ia e fua foi la le ato moli a mai le taime e umai le mta o lo matua leo na foi la ato mai e toli matu moli a o ame o mato e vai ia e tatele tai no ta langa lo matua ia na o tau fafunga I wingo si Tinā le tau to mai ia o isi mea malava o langona ma manatu si o Tinā le ia ele tae na o tau whafunga ai o tau mana mafo I lo Tinā le taati atu. Ara mat o se whamatalanga, o winga o se whamatalanga. O le maa o I piula. O maa o nei piula ma si o tua lua. Sa matu o wola ma si o Tinā mi molia. Lo o tua ia te moli o piula. Ia ina wa mai ale le semester muamua. Break lo le aonga. Matana no lo maso tolua. Ta so semia fesime la ta break ai. Just ya la so break to tolu la aonga. Saimina le maso lo inga piula. Ia ono fatulo la ia si tolu. Ta oi so anti le ai fitela tamai. La ngai vavento yo ta to piula ta sul lo wa tolu le polis. Ma mai lo ele masani lo tolu ai so anti le masani. E mo ia pupu ala taimina na va ai lo tolu ai so anti. Ma mai no la mama ai au ia le fala tu ai la sa tu yo le ia fala folia o so anti. Ma tu atu la sa fai mai to ia tai tu ala fala le tu niki. Ya lai fai susu inga lo matua fai ia na iso so wa lo matua e fia ia na iso so ia na iso so vai na tepa mai tu lo matua ola mo lo mai ia o fai atu mana anti ia fa ya fo fia la o masani lo anti le a so tu lo le masani malo anti o mai oi fa mai oi mo sa wai ya lo tu lo ia ya le la tu ai nga sa wai sa pe nai la we break
Ia, alu fai lo tolu e alu la toa inga ia mo sila fia tato mamalo la fia lo tolu sau mai fale o manolo. Ia motu la mana ia la tai o. Ia ona o. Wa tu lo tolu e fa. Ala wa tu tolu le fale la uma tala no ma lo anti. Ole ai mas foi nga le fio anti se tolu. Ia fai atu lo isi so tolu vai. Sau tolu lo matua. Na o tala ala lo fai. Tala ala lo fai so tinale ya. Ela lo fai so tinale ya. Sawa ya o te pole foi tala lo matua. Ya ole tala so tolu on fai me tsa ya so tai ya le. Ai o han mo. Wow. Te le lo pe fa fio no wa tu tolu fale o to alo want. Tau o so fa malo si fa sa na fa sa me to yata ya te tu ala sa tolu fa tu e o vingo fa matala na e mali ya tia e na tolu le alo fa o foli ma aya la yo le alo fo lo anti le ya tia ma fa o lo piula alu watu alo anti to lo mo tina fa o fia ola na tala ya tia ana vai oi na ala no fa pe na tu ya oi ni taimi no lo atu e mo to lo o leo te lu ya tu ya oi pe uma lo te mafai pe le ai pe te mafai pe ula pe le ai ala la ngona fia so anti ma tu a tani ya fa fe tai le tu ya e leo se pale ali wa o mai te a mo to lo e leo ni mama Aole vi inga le atua. Wa whaunga ina o mātou tangata. Wa olole na momoli maa oi. Mana no fai whale ula whatau sanga. O ai so anti lea mate o mai ai. E iai ame mate mana o mana o ia vave o anti alea. Ia e tele mai atala. Wa ai tilo o sau e tele a ia. E toi ata ato i ata pea o tango i wha ata. Lango te poto tele wha ata lo mutua lea. Ina ua mawhau I le ofisa ua, whau whai ki au whamau. Ole langona ia te au ni taimi ua matou whale mai whafo ua unga le whau unga. Ole si pointi ngā o lo tūla. Ua uloa wa mai lo tinalea, uloa wa ma. Sa le whasalangana ia te au, ea lua tūlo antile o lo whau unga. E tangi o ula lo tō mana whatu I lo usau whafu. O kani tangata o mai o atu whaau e whaula lato whaiwhi au leo whamanuia ina. A lea o mia tua ia ma sotina le mana no wheelchair. Le sau whai le sotina mana no wheelchair. Tala lo tina ia te ara. Tuai lewa tele a, o lewa no whaatali a tua whenena eia. Tōle pūlo lo tina ma whiroa. Lomi no se tala pea o au tama lo matua lea e tele mai ai le lofa lo matua lea dewa malanga o le taimi o whamanuia mate o le nu ya sa luati lava so tina me no morning o mau lo watu yata lo lava o le toma fai ana fianua na watu yo te Tioata watu maniki manisi foi o na yo tau songa ina watu ma fa ma vai na mo ansi manan sala yetia tau tuana ma oho lo balawin o le manu mo na watu so tinane lo vingo la tsana e muli pela lo fosto tinane yetia I lo wala awin aina ma uma ho so lua ia tua. Se tina ese de anga lo fa ia tia. E ia taimi fatinga ia lo tina ai le ma faina ngalo le lo foto ia tia. Tele me ia tsala ai fatino le lo fa. Fatino le lo fo lo tina. Malana tsala ia tia. Ai lo ma te toia. E momoli o se isi nu pia manuia a tolu o fitu I le nu le te voi ai. Ai lo ngau te toi ale momoli oi.
Ia lea la ua malanga su Tinā. Sai whainga tā. Ia tā wane ato foi no foanga lo Tinā malo na uso. Sai me momoli ai. Po a foi ni su foanga mo kalame macho a ingi sava. Ile ngalo an ni Tinā ia lua tuato ia tai so se mea. E fai mai ia ia tele fala bela betinga to vai me wo matiba ai le. Ia alo tato va ai ia ele matiba lo mtua. Sama ai ngala ngale yo le atua le nga lofa. To yata o se Tinā lofa. Ia o se pauna sa mon mau ni tula le aso. O le winga ai o se tula ai le nga ele mafai na ngalo ia tia. Ia lofa mai le ali. Tafi malang whainga malanga Tinā. Ia e masifo i o tue Sauniga Tinā. Ia ileanga leo le atua. Minuiala malanga mama. Ia tatou whelua i pēle langi. Ia a tai tele lava mole avanoa. Manuia tele lava Sauniga. Iko Sauniga. Sauniga wale. Muamua na o whatalofa le sua lau sunga taita. Whapea ia sunga i whawhiangai ngā whapea na su atu i lumane. Su vai sunga i tausintanga luenga. Ma la tau whaltua. Pēnā tātou whaitapua i ngā whatas. Whatalofa i tamali. O whaila unga tula whale. Tula toa lo tātou atu no. A inga na lua. Whalitua mtausi. Whapea ia uso a malo o tātou moli mawina le Sauniga a mata o le tu malo le sunga o le Tinā ia Tioata. Ne fisilingia po ai a le ia le motu o le pāua i loa o au o le pue aloi maina ulisese mai sa mata itai. O loa manu nofo nei malta maloa sau o tupa isu i tupu. Lea mātou ten nofo i pālisi. Alo mātou tautua, ma mātou lo lotu i tono o whaisā nei. O le alala o lo tūlai. A tono e mate a inga mato iata i sā mata. A mate a inga whale anganga i tono o whaisā nei, ma nuu nei. O le alala o tūlai. O Tinā, a lofa, loto maulalo. O tono ngan wenga whale au so whelwhani. O ina o te iloa ai le tangata e te lele loto. Ona o tangata a whaapea e whaatu whono tanga i manatu. Lua se lau tolu se lau ona i loa le lei a tono o le sao mai to o tele lau metis. E le to o tele se au so whelwhani nei. E lango lava e to iata. E se le maha losi o le loto. O tangata fo i e wawala ne ona le sauto iata i Sauniga i tae au male fiafi. Ona wangase ngase. Aina a mata loa fo i ona tau whaamawaenga alo na alo leo pupu mai le whailau tusi. A mata loa fo i whaamai mai lo mtua. Ona e tasi lea poutu toa sa maa losi e alo matua. O le whailau tusi alo na alo lea. Pei o le fo o tūlanga matou mafutanga. I le whaiwanga se ngase to iata o le ala o lo tūla i a taimi e watu al whale maa. O au o te whainga luenga al whale maa i a sa tausi soi fua nes. La e sila fia le lei e Teresa, ma Anita i taimi e watu ai o whainga luenga i le emergency. Nana o wala au ato iata, la longa al whale mai, o wala auto iata lo ngoa lepu e, o whakua o mai o e whamai ia, o mai foi, o whaku lo kele aua ke whaavai vai, e anga le lei ale ali i lo soifua, ai whamai i oe, ia ole mea le nā le ala i ona outala noa, ma i maule mafutanga pe ana le ai le oti. E le ai lava sesi o tātou e whailoto. E whailoto lava tamā o le lani. Ai pangā lea, to iata, o le ani se o lau whanau, tono tātou mafutanga le ai o fiti nei, tono le auso whealwhani ma tātou mtanga luenga. Wha ama ngalo i mātou,
ai anga le leile atua manuia lau whainga malanga tafi mala anga le lei foi le atua le paia ma le malu whapena tatou whaitaulanga utu pupuina lau sunga taita whapea sunga i whawhiangainga ma tausimtanga luenga mwhatua maua tō whawhale anganga a wā taitaina o e kalesia mlafu ma moe tau o suina e lipu vai o le ola anga le lei foi le atua i tamali i whaila aunga maua i al whautanga loto ma tō whamau tausi ai a inga nuu ai maiso e kalesia anga le lei whautua whatua mtausi ai maise psawau ma losi o le mtanga luenga ia manu tele ina tato afia fi ma lo fa alo e fia usu ala pese lea na ala no tu mai ole vai foi mo nga sa molia italo sanga sa fata silene Whaftai mo le sunia pese, manuia lau malanga to iata, ma lo whaalo alu whaftai. Ia lea tua nea fiafi. Ia e momo foi ona whatalo whaatile sungai. Tai Sauniga nea fiafi. Ia whapea foi le malu ia o lau whainga luenga. Ia mai selepa ia lasi o saunai ne. Ia o ainga wo mai masani. Ia o le tina iato iata. Ia ne I tau mate mai lo ne foi tamai tangata whatau waa. Ia o a o e pifania. Ia o te tupunga mai se tasi o uso. Ia o le lo matua nei. E ngofo ia epifania. Ia buonia. Ia nanofo lava ma whawhau be whaise moli mau. Ia ai pita iani. Ia o le wawa ai atu. Ia ele o ia inisio o le whanau a lo matua iania. Ia o awai mai le nea fia. Ia ai o te mana o lawa. Ia se ita o foi lea lo fole a lo matua. Ia isi o mātou Tinā matua. O a o epifania lo pevunga. I pepa whanau. A o epifania tua. Ia I whai puipo. Ia o lo o ngalue nele e kalesia nasa reta I pang. Ia ma uama. Se o a inga o lo na funufu atu I mai nei. Ia o lo Tinā o ia sita. Tu salawa. O le grandchild a lo matua ia nia. Ia o le ala o lo tula. O te fiata. Ni mea tā ua. O ni whaataita inga le lei. Na o ola ma o tupu a. Sa whaia nei lo matua I si o mātou Tinā. I le la mawhitanga. Ia a mātou nofo ai sa wa ai sa mata. O le mea mai tau lava lea e lo matua I ato I ata. E mai loa nia. Pe loa ne to I ata. Tae au matou wa ai watu watu. E le mawhai una I atu la fua ina. O la ova ai fo I la mawhitanga. O se mawhitanga e mawhana. Ia
Ai a malanga te fo ele lo matu. E le mawhai o na sa vali atu to i atu. O le winga o la utala. Se tu lou la vale malo le atua. O ni ulo. O ni tase ni ipu. Ia o te mana tua fo i asoia. A ova ai i sakete fo i e la e lo matutua e su i le pa. A lo atula i to i ata i safa. A o matou la iti. O te lifo lava no mo umatamata. E ala tuma se ale o sni ulo se itulo o ni ipu. O ni sipuni. E lema fai o na alua te sāwai wadi atu i matou Tinā. Ai alua atu fo i ele ni ulo mani. E ala tuma se ato tanga. Ai alanga i fona ato tanga. O ni solo tā ele se itulo. O ni se ki ia afu. Ia aere ngateia, walo matu e sui peo na tau. E sui lava ia, sa ke te pau ia o si matou Tinā. E alu atu lava maapatu. Alo lena, boa si la fia le to iata. Le to ai ngā i e fia ofu e le matou lo matua. Ta mai fu i le fai ngō fia iana tui. Ia alo lena o ni ona ofu, o ni ona wale ofu. E ngā atu lava e watu mai ia. Ai ala tule au watu i pui. Ai matou o i fola i ruma le fai. E whaapea le tala to i ata. Ia nia, ta se ni i pui e a o e ta e a lau whana. Ia a o fo i lai le stau sanga ma se si fo i oma. No toi sau fo i le ma toi a mai ne si au ta se ni ipu. Ia a matou tari e o lo matu. O se lo matu e ese le sau hai la wa uia wa ai. Ma la wa uia wha alongolongo. Ai o se tangata e loto alofa. A matou tali e ni tala lo matua e whai. Na na whaasanga e ai me le tali. Weo e tu. Ia tuli matou i tu. E tasia se e lo matua pe alu atu. Le ai maso tato e fia minoi. Pe tate ula vale e. Hei, oia na whai lani. A le ma e lo matua tō whaalo tata. Ia na matou sa whawhai le mu i whai le lani. Ia e se i monga ua toi saule lo matua i lea o matou lari. Ia pele o matou fia o matou i foi taa aluma o la fo ua saule lo matua. O isi latai, a le maisia matou Tinā, e mauti te i ai le vili atu. Ia o le tapena la ua atu te tafao. Ia e a matau alati se vai asu, uma i fo walua vai asu. Ia e wha umi ai le atu o le maasinda. Ia na whatua atu e sau ai le ini. A o maa losi la valo matua. Pe o le ala na o lo tula. O tia mana o la veita. Le alofa nei lo matua. Ia isi matou Tinā. O le si mafutanga o te fia mo le mau. O le mafutanga lo matua. Ma lo Tinā ia sita. Na o tupu i fo mo whaalu. O leva te le sa nofo fo i lo Tinā i le lo matua. Ia ai o te amafasi. Ai whamei e tele na sola lo Tinā. O lo tama, e ngoa ia man se e tulo. E lea whiawhina na au mai e inia i nei e ave si ati fō. Ma au matou nofo i uta i Paris. Ia na matou mai lo le malo Tinā. E au mai lo matua i lalo i o le fia tawhao mai ato i atu. E mau te o mai lo i lea whiawhina o whamei le tala ato i atu. Wali sita. A o fea o iai le li ingana o manu male ma se upu ai. Ye o pula mai fela o mai. Ia whamatalanga nea o te nofo ala o leiti o wawai. Ma o atu roi ngā utala matou whai. Na o walu atu au atu. Fo me le lo matua lani. A o fea o iai le nā mea au leanga o tangata o lo tama. Ai whamere tala lo tama. Ia ai fo i o to i ata. Teilo, e matena nofa malo Tinā. E mua le lo matua ia te au e le mana o matena nofa. E whai mai e mai maulo Tinā ia te a. Ia e peo o le mafutanga nā lo Tinā ma lo matua. Ma le mafutanga si o grama ma lo matua. Leo te mo le mawina mai ai. Le te leo ni whaataita inga le na whai na nei Tinā. E o te lava ma whai lava tala. Ai lima whai o na tua, le mea le leo la e fia whai le lo matua. Ia tele lava
o le ua tolu maliu talu na o la I foi tutonu aia o lo a inga le tupuanga o lo Tinā o le maliu o seu anti o Simako o le maliu o lo Tinā ma le maliu o lo Grama Leonia e le imisi la watoiata o le tangata fo ilia na tu malusi I mato whaalave lavena e pena nofo lavaina I le whainga o le api o le tupe ma mea whapena o lea fwe o te manatua le maliu o se o Tinā o to I ata le tāpena ina rona o e alua I ona toi Sauniga hea o lea to I ata e o si ai mea le fo ina e whainga o se o Tinā ma se o Grama Ia o lea ua e a o lea ua lewa na muamua a tonu ai ua fia o le awa ai ia o e a watu ia ai o loo moli mai alo whaanga o si o anko ia mawhitanga wa o te roa le tasi ia tamaititi sa e tinga ina mai e tausi ai se ia o ola wai na malanga mawhitanga I tutu I la ma Amerika sa whai la malanga luenga whaatina Ia o loo moli mai rātou o lo whaanga, ia au tui Sauniga, whapea si au anko ia maupu, lo whiangai mga luenga ia tunoe. Ia mai se si au rātou tanga matua ia nupe bunga, ia manuia lau malanga Tinā, mawasono fuanga ina. Ia ia idea tua, whaia ni mona malanga whaalwani, ono Yesu. Amen. Le leide ali taimi uma le leide ali aftai mo lo ua manoa na sunga le taitai ma le malu le tapuinga o au faisina tele o tausanga o nofo nei le nuu nei na matano nofo nei le valuiva o le fale o le Tinā e whaasanga I ele whale sa unofo e mo wa o ngai nei a pia. Ai whaisa utala a wā tasi lea Tinā sa whai mo Tinā. E sila fia uma le tātou nu. Ia ai maise fo inisi o Tinā o le nei nu. O I nei fo le nu nei na leanga tuaila wa mio. Ai o ngā luenga ia nai Tinā nei. Sa fautua ia le o tau sila mai o le o tuilo pelaui ngā luenga Tinā nei e le foi tau le whata oto le asa le tau pua le tau se furu le sa e le moni mau leo mai e whaavai ai sa o moni mau whapea o le a wā a mio le lei o ai se na te maua sili lona tau penina ai tele na whao ngai tātou o le Tinā a mio le lei ia tonu fo I sao ai wo no fo mo ma fo le lo minga le te whai atu ai o le a wā a mio le lei e le o se tamaititi le whai le tala lea o le tangata matua ia po le tane a le a wā o le a wā a mio le lei o ai se na te maua e sili lona tau I penina ia tu logo o tau Tinā e le so na ave le whalanginga le I se Tinā na o le Tinā e a mio le lei ai whape whea fo I ona tātou whamatala ina se Tinā a mio le lei wai le lei uma Tinā ai a fua I le whisiri le wholo mai tua o le upu lea o ai se na te maua o lono winga e le o Tinā uma e ave le whalanginga lea e ana ngata e sue ngata e fili ngata a tātou sa ili la I le mea tau o le Tinā mi o le lei o lono winga ele se mea sue ngofie ma fili ai tātou waai ma la tātou mai tau ma le moni mau e whaalupe ai se Tinā a mi o le lei o lono winga e a toa I ai mea uma o le ola o le Tinā e whaalangi ma whaalupe
o le tina a me o le lei e atoa i ai mea uma o le ola o le ainga whanau e kalesia o lau lea whaamatalaina o le tele o tausanga sa unofo ai nei sa iai matou whainga wō i tutono o le nuu le nei le aua matai nisi o le a whionganga nei le matou au ngā tupulanga ia ai toe la o ua ma le tama lo matua le e ingoe a Hans e le matai ia o whaiwheau la pe au o whaiwheau fo i Hans e o le tele o le mafutanga sa o mori mau ai tina nei o le tina lea a alu pupu mai e tawhao e le moe se ilonga e tū vai ia pupu mai i le whale whatoa mu whai na alu le lom tua e mano lo ai a mao mahans ma te tawhao i taimi o tā anga tupulanga e ma te mai awa lewa na mano lo o ofesiri rai e pe aisa langa o taimi e alu ai pupu mai e tawhao e whasi mai e tangata ai a mao mahans e reini mea whapena e tupu ia male mato au ngā tupulanga e pe ona tupulanga o le nuu nei e iai taimi a mao i o mātua a uma se weekend no toi fo i mai lea i nei ai nofo e a Hans o pei o sona tamama sona Tinā o mātua e tele mea na tutupu i lo mātua wa inga mau mātua a o mori mau ai ia Hans e lo uso la titi ifo toi titi a oti e a o fai atu i po le amo le sa we Hans le ofisi si di mele lo matua po fea ia Hans o fai atu se i vidi vaenga le sa vai po le amo o le tele o lona o langa fa pena o inei o lo ainga e fa pena e tele laina o malama i winga le lo matua lea le tau mo fai atu ai la mo mau fa vai upu ia na o fai atu ai la matanga o se atina a mi o le lei o ai se na te maua e a toa ia te ia me uma o le tino ma fau ai sili le nganga e le ngalo le alofa e le uma foi le alofa o fea lava le mea o mato wa ngai ai ma o ai e le ngalo le alofa e le uma le alofa le anga o Tinā nei sa fauina ma matina le ola tal sia ia o wa ngai le ngalo ia o sona fianga telefo ia ma o tele o temi o te saua nei a o malona o le mato fale no wan fo le lomtua e le ngole pasina e te loa silfia tupu ola i tutuila e tusi tu al pito tu le ngoa e mativa i folinga ai mo le nganga o winga i o Tinā nei le lai no fa ya tu wa toa i ai me uma o fa langi ai le tangata po se Tinā a mi o le lei e le su ngo fi langa le ai mal fesi o ai se na te maua a faila e maua le Tinā ona fa mai le ore ale tusi le poto e sili lona tau i penina o le whaamatala inga e le tamā o le Tinā ua atoa i ai me uma o la ainga ia tonu fo e tāua lo tātou whalangina le whapea i upo le tuspa ia o le Tinā le lei whaitau whanau e whaitau ina ai se Tinā ua atoa i a te ia me uma o le ola e tō i ai, ma mapu i ai, e malu ai foi, i taime o le so wā o le ola, a wā o le si lea Tinā, tele na whauwhau tua i a mātou leo ngā tupulanga o le nuu ne, i mea le lei taime o le mālosi, ma le oso songa o le mālosi, sa tāua i a te au, lana whautua, ma sana tua lalo, ia manuia lo mātou ola i le lumana.
Aluia o e Tinā. Malanga ia le langi. Ia tu ua I mau, ma whai ma aonga, ma whale aonga I lo mātou wola. Ngā luenga le lei ua e whaia. E le ngalo le alofa. E le uma le alofa. So I fua ma I manuia le potonga, whaftai. Ia. Moi whatalofa atu nei vaenga le fiafi. Sua lau sunga le taitai. Nane foi le sua lau sunga le taitai mtanga luenga. Tātou mafuta foi maunga paia le tua nei vaenga le fiafi. Ono le malau paia le tua Tinā le nei ainga. O tulai male ava malfalo alo nei vaenga le fiafi. Se tau fai, se tau momoli se langona, se tau fa leo se nganga fa fetai nei afiafi. No le matou maftanga ma le matou Tinā nei. A o tuputupu a e ma o lane tono le ainga. O au e lona fitu le whanonga Tinā le nei. E wi ia uitama, ia na suso ai lea ma se tu fine. O lo ingoa o angisi. Ilau ola tutupu ai te tono le mātou ainga. No wa aia e se o Tinā. Ilona ola tautua ainga. O le olanga whai ainga le lei. O lona loto a toa, o lona ainga. Le ngata I to tonu o la ainga so mātou tamau o mātou no nofoi nei. Ai meisele, ainga so mātou Tinā I sawa. E le whapela o te whai atu, o ni mea le lei na whai o lo mātou Tinā. Ina ia whapena na vi ia ai lo mātou Tinā. Le ai. O le nganga ma le whamoe moe o tūlai le nei afiafi. Ona te mai taua I se o mātou Tinā. I aso sā taitasi. E lema whaina na misi le mea tau sami ale whaiwhiau. O lona ia lea nganga. Lona ia lea loto. E whautua ma papua I te tono o mātou ainga. Se I ave le mea tau sami ale sunga ale whawhengainga. O se Tinā e loto a lofa, o se Tinā e whautua, e a popo ai I mele lei, pei whona maalia I saunoanga nisa o muli mau. O se Tinā ote, le su atu le sunga nei le whawhengainga. O maa ua na maa wawa lua I to tono le ainga, ai to tono le nu nei. E tau maa ua o le ungali tama. Ai sea, le anga ma futa mai ale tae au se I tau le po. O whape nei a, o whapea, o whapea, o whapea. O au. Matua I whaia le tala lea. Peina sau noa whare sunga le whawhenga. Lea I se se lo miki ngā ave le tala lea. O au. Le anga whailau tala. Ina ua mauanga luenga, ua maua foi se leni. O au ele se tangata le lei. Sila fia uma tupulanga e whai ngoa ua kanki kama. Aisea, le anga e ka, e tā mai ala songa fua se ia tau le aso tōna. O taimi whangata, o weekend. E laku ale tae au, whakaako e sau ale fiafi la saa. O upula ia se o Tinā e tau pe ia te au, o te mana tua I pea se o Tinā. A mai lan tala I te au pe au tolo tolo mai wawe au. Po se meo a lata mai ia o le lima. A mai lan tala ia te au. So le, ai ana o mai taimi nei o aika ngaka Samoa.
teitulo o leva ngalamu pala o e kangaka. O le siana tala e tau pe ia so le wa e ka akele. Ko kiki folo olo o e sesi so le loka. O upu ia e tau pe ia e whenka tāna wha ngalo ai le mamaftanga martina. Ao te langona, o le nei vaenga la fiafi, o tu langa ma aso whape nei, o moli mau, e aile langona maulunga ia tau, e le toia ngā li tina nei. Aisea, le ala ngā tātou te pisa o ai ma manamano, sei wha leo ngā luenga le lei, ma mea le lei na whaia le nei tina. E leo toia langona mai. Ai ele manatu maulunga ia tau, o moli mau ma manivaenga tāua e moli mau ai nisi o le ainga. E au ngā le lo soi fua, ma lo wola oe le ola mai ki taimile nei. Whamaile tala, ale whai salamo a tā vita, o le aso le nei na whaia Jehova, tātou te oli ma fia iai. Aisea, o le aso fia. O le aso nei ele se aso whanau noa. Whamaile tala a le tusia luka. Whamai e sili le aso e oti ai. I le aso e oti e ola mai ai. Aisea, le anga o le aso lea e te lua whelo ai malo matai. Pe a whapea e moni le lua mawhtanga ma le atua. Mene. Whamaile tala a palo ia Corinito ia Roma a fai tātou te ola mo le li a fai tātou te oti mo li pe ola pe oti o i tātou lava o tangata le li e mana tu are tas fai tau ina ua tutuli fai ngaluenga Yesu tutuli Yesu ke mongi ma fa malo loi mai fa tau tala le ngungu ai tu lai ane se tasio Tinā sai le loto lotoi le wha porputonga. Wha mai, ma langa ane, amu ia le manawa na e whanau mai ai Yesu. Amu ia le susu na e susu ai sai tulou. E whape nā se langona le neia fiafi. E le whatusu salia o mātou tangata mai Yesu. Ai whape nā se langona ua tupu mai to tonu ia tau le neia fiafi. Amu ia i mātou. Amu ia le manawa lea na mātou whananau mai ai. Amu ia susu ia na mātou susu ai. A leo whalia le neia fiafi. O mātou manu ia ona o ngaruenga le nei Tinā. O ai foina manatu o le asi le whale Aso muamua le tūlanga tofi ua whapaleina ai le uso nei. O te manatu e leo se ngaruenga le leia niki na whai. O le tatalo ma le whautua le nei Tinā. O mafuaina a le tō wha le kalesia. E ala le tō whinga ua whaua i se tasi o uso. Le langona nā. O le mete mitanga nā i o mātou loto. Ona o le nei Tinā. I lana whautua ma lana tū lalo. Lana apopoai. Ai a le tatalo. Lana tatalo e le moe. Whapea ta ita o lai moe. A o lai e memu matalo ia wā mātou nei whanau. Nei vaenga le fiafi. O te aso ai ia vai malu puenga la sunga le tausi mtanga ruenga. Ua tau mailo sā ua whai langi le whaulanga le nei Tinā. Wa foini whawhita uli mani a mionga le Tinā nei i iona toi aso lua maftanga. Ia, ma lua vei fale lo fingalo. Ia fale o le tua lo fingalo. Tau ia ne a veanga luenga le leo le nei Tinā. Ina ia whape nāna. Alu i tau ai le ola o niki nei. E mai se foi le whatua ia saini. Ia mal whanau. Se o mai, se o pongi oe man ngā luenga. O longa o le loto leo le ni Tinā nei. Ia wau ia ngā luenga. O le tua lalo le uso. A whai e moni lo lofo al Tinā nei. Whai ia le leile ngā luenga.
alofa i le tausi matanga duenga. Ave i ai le wha muamua. E awa nei wha muamua i mea tu na naunga leo langa nei, leanga o mea pala. O se pamtalanga le malanganga whaloalo, i manu ia tele ia, fufuanga le nei aso ia, manu ia foli whainga malanga sio tina nei, malau whaloalo lava, whaftai. Solo mai pea tatu mori mau ele mau. Lea u fa solo na la que si fu mori mau mori ni la. Quan tu ai la yo tala matai. Pa pe yo se la au tele o fa mai ban. E tali yo la tu mali e inu yo la tu mana on. A o fo ina lele. E lele mabalo e fa fitai. I le la au na mali e o le tu fatasi na leo mo le mau yo ma vai atu uma mo fele lei ma le mali e o la to loto tina lea ma ua pe la va no mo fa lo e pupu wale moni mau ne tina ona moni mau watu ne a fiafi peito tele e sila fia ina lo tangata e to lai titi a whanaua to ia talena tu si fia o au o le awhawhine o le tuangane matua to iata. Le ta mai ngoia mai awa le mau tapu so simi pesau. E no foi papa. Ia e manatua lo anti lea. E manatua onai. O mako. Nga o ule ni Samoa. Ao whangau o makua, lei whawha uma. E New Zealand, Australia, ia ma Samoangi. Ia, aena o sau wasisi o anti. Kia lofa iai, kai minga ma wasi ai. E ngari ki kilo malawa. Ai esele. Te lo anti nga mako feola mai o mako ngofoi papa sakaua. Mako ngofoi fangua kasi. Ia mako aaya ia me o koko fo ngai funge koko. Ia o mea nga mako aaya i o. Ma sangia ia le wa ngai ia ba kukua ia fanga ko yaka. O me o koko fo ngai e kau mai koko ma. Wa fangua le o la me koko. Ia o se mon mau poponga ai lem fainga misi ya kia o le kinga le anti le wa lango mako mafukanga i aso ia o mako o soifua foi o mako yo mali mo foi o mako ia pe o anti le o sa wa va ai ali fo mali wa fo ia fa kai le lo fo le li ia masalo wala felo ia ilunga langi ma o mako ia o se mon mau poponga o kuinga ku ngei kula te fai ane mon mau mo lo nganga lo to mau lalo i so fai su ke riso amen Ia, amen. Ia o te tulai foi lo wava. Ilo o tau pa ia. Lo tau mama. Te fia foi a voz. Oli ma.
mawhatanga masau Tinā. E loto alofa, e tau sa afia, i so se tangata, i se mea e mana o mia. O sonu se matawa inga, e pei o ia sa faa, ulu mai ai. Li le afiafi, e le i tai ni po, wa lewa ona vinga e fai le fai ngā lotu. E pei o au ai fia. Ia so umalava, e muamua fesili pio ia ta aile ia la tai au ia mama. O le ale aso nei. Mama o ngei le aso mafua o aso lua. Ai fai mai langkala. Oi, whaapea o le sa. O whai aku ea. E se me ke mga e whai. Mai le ai ke fia alu i le loko. O ke halu whaamangunga. So, o le asa muamua o yungi. Kuso langa whaamangunga muli a lea. Ngā o mai ai i. O langa whai aku. Ngā maka mai elo i nganga mai ka oku. Lua asu. Maa o le whale mai. E kai mga o ia kai alu. O fo whale mai. E mga oa make o makoe whoi mai. Al kala fo mai. E make ka o fia se whaisonga kui. Songa ai i e whangai longa kingu. So, pe a kua lili kolo vai a so mako kawhia. Make whoi mai o manguia. So, mako whoi mai whalele whale. O le mea vinga ai mama. O longa a inga sa vai. Kai mi uma. Ai whapea mama. E kai. E whai a kua pola me mga awai. Fia alu sa maka. Taku mama. Whainkai e rea ingisi. Ngau kako. E le mwhainga ngau e alu a oe vai. E whai mai. Marka ko woa. Ke la kua o ke fia o ai vaenga la. O ke koe whoka koe whoi uma mai a. Boa alu mama. Mo ke rei o sa vai. O ke mangkua le ngaka mako oile. Ma liwa nga prada la kiki o maupu. Pupu mai maupu. So nga fia pele mai ngo mako a sa vai. E sa vale solo e va ai uma mea pole le. E o la ver ke minga ko o se nga ko nga ngai lalo. E lo ko kele a. E le manga o se me fa le ko. E le mako ngo foi longa ma inga ngai. Sa fai malanga uma mai lang fa nga. Ko iva ai ala var fia. Pa wala nga kala. Fa fe kai ke o ko. Oh, sila le ali. Fa nga lo maya. Okay lo. O langa. Kalo foi nga. Ko ngurka ko. Makanga luenga. Especially a reverend paloka. E mai kalang hoa mai. O paloka. E alofa ya paloka. Mako fai so. E moi ke mingi ai. Makere o mangkua le fai. Si. Kau simkanga luenga le ke mingi. Pikasi o la sa ua mai. E kere nga ngalo. O ke mi umai longa mai. O paloka ai ka. So, whawhikai le li. I langa whamalo longa i Tinā ona ua whai fo i se tinga aina. Ai, ele o ngamo ia. E sa o ele moli maua o matu. Mo i tātua. Ia tātua langona pēa le mawhana whanau whaatasi mai. O le ali ia te i tātua. Le whanau ele ngata foi lea. O aina ngā lua. I le whapena na whaamangalo se whaale tonu. O mama to iata tātua mawhitanga. Ngata foi lea o se suatu. O taitai o Sauniga. Ia o sunga i whawhiangainga. O lupe whaalele fo i sa whapena. O na fofoa mai o na lima. Ia o whapena. No whaamanuia ina ilana tau mawhainga. Paule o se mauri mau. O te alofa tele ia te o tau. Mama, manuia la whainga malanga. O na suafa Yesu. Amen.
Ia whafitala wa mole avanoa. Ia ili ma whawhawina whesimoni mau ona vai le lonso. O lalo tūlai. Se whaisina mun mau pupu. Le mama whitanga mo Tinā. Le te mina mani wai. Ola se moli mau sa tu fi ka pe tu sa we fai. Ai ele ma fai na fai o ke pu ke ma pe. Ja. Ke fai sa moli mau ni sai mina fa te o so ye le Tinā. Te lo te mi asui. E alo o musu ke asui. E la honga lo fai de hoi ia mapai. E o foi bem assim. O que ela faz com ele hoje vai ficar assim. E é Tinā. Além de Pepe me silir uma bolsinha hoje. Olha Tinā e pelo meio. Pelo meio se mori mau te. E olha no ato Tinā ni ono nai. Aina me isabahi. E o te manatua lava so ulai titi. E tau lo se alo Tinā ni isabahi. E whai alo to mai ei. Se malama ngalo le mori ngai ele va le van. E musu alo Tinā. E alo va le van me fialo va usu. O ngā kuaringa o la valawa. Ke alo me kai o manga la isabahi no ai. E o wingi ni o Tinā e se whangari tai te a. Ia balamana o foitanga ton matu man matu o lotu. A ona na lawa o i te tu se mea. E na lawa mea o me le ke kainga. Ia pare sa mori mau. E whai na wala mori mau le pese. O le pese le ham. So se asa no pitua lava. Ele te tem se abaixo. Que não vai buscar a PC. Para coçar, eu sei que ela com a PC.
Firstly, I like to, it's working. Sorry. God is good all the time. I'd like to apologize in advance for saying my Eulogy in English. Firstly, I'd like to welcome everybody here in the house of the Lord. I'd like to welcome all pastors, the youth, the Sunday school, families and friends for being here to celebrate the life of our grandmother. Lo'i noa o Aso o Violeti o ole tamalua o Anita. I wasn't planning to say anything today, but I thought this is the last time we have with our grandma. Growing up, mako waingo fui whawho, pangkosi a mako mai lumakua, kai mea mako la iki, before we moved to New Zealand. Ke mangkua jo ki ngai, e alue mamoni mako lea onga. E sau whai a lea sa koa, e whawhanga mako, e tulo. Tai mea mako si whengu sila. E le ngalo sio ki ngai a mako loko. E le ngalo ngā winga alofa. E mai se... Ia ngata mali e whai a mako. When we come back to visit her, I remember I brought my son Hans for the first time to meet her. I introduced my son for my kamale ai aku kama for my oi fa pe au ke le au sel tinga ma kala. Grandma, I just want to thank you for everything you've done for our family. Missy and Muftala. I remember when we came in May to visit her, she was so strong. But I noticed a few changes with her. She would ask me if I know among her grandchildren. And I started to realize she's getting sick. So we would go for a drive and she would sing songs that I thought was really strange. Songs about her leaving. I tried to encourage her. I never thought that my last goodbye would be that time. I remember saying bye to her. In the airport, ki ngā langa mangawa, I saw whai e shio ki ngā makangi. O ki sea koai, o vai pai alang ki. O whaku, I see in Christmas, mai, kope mai. Whai wahenga nai kope mai. Ke ia whalongo aku, mamai. But pea we text my boy from my o ese au whaku. What do you mean? We just came back. Yo vai aku, kua sui aku, sinuku. Hei mai lumakua, ananga loko, ananga ainga. E vili aku a fasili aku ia mako. Whai vaenga ia avenga i spai. Piu ke whai ai, kangi mei ia. Grandma, whaftai langa, no tau singa mo mātou. I have no words. I don't know how to repay you for your love, for us and all your grandchildren. But me sili, o matu, o makule tinga e o tino.
Manuia Tele Lomalanga. We love you, Grandma. See you soon. In Jesus' name, amen. E angi matangi sa wae la ngona I samana. A wae tae usu le baita wina le ata o sao li o ainga. A o fo ina tau ai o mate matenga. Ia o na foule o le wao toi lolo, pe alo, pe sol muri, ai sea. La anga fo o mai tau ngalu sa le muri anga. Aka lele mo mapu whanua le fe na tutula. Wa mapu mai ti ngā ma mea whaingatale au nanga ma le tautua tira la inga yato yata. Ia whawhitaile tua wa ambia toa tasi. Ia wa tuai mau le whanau toa tele. E o lau auna ma tautua ina le ngalua ngā pele o tātua tua. Wa ngau ngau ia afu sa whale po i ma whau whaunga. O le moe lango fo I ma le whaimiti mani. Ia tālo whai o lene ma mou watu. Ua peo se puao o le lea I matangi. Le ala leo le mumutu o manu mala o le la. A usua tia poi paongo ma fale tala tala. Langa o lele o to watu le ba ula le mua loto. Ua wha mata mata turu inga o mai boa. Langa o le sana teo po lau. Ua bai ponare la unga sa tūn matangi kolo. Ua lau to maa foi le to wha sa ili malo. Wa fina ngalo pa io le tua o le mai tongi fa to le tau belo le mani no le mo le fotia o le tai le ngai o le tia e u tongi le arofia a wa le pula le tatu tua e tu tasi ai lo to so fua maso mato ola la le o le saafia tamalo sa mongo to ile mafua ila na taulangi pai mai talo fai o ngase toa ai tarusia lama ia ola pule. Nala boela sa afir perfecta o Isaia. Pai mai, e tupu ai le perosi e sui ai le la au tui tui. E tupu ai foi le atasi, e sui ai le ongo ongo. Ia e fai mai la le la unga whaaburia tatu whaola I lunga le maunga amu ia e whanoa noa o le taui e whaama whanawhane la tau. Oa, o te sau moi sa moi foi lalo. Ia o pea ma le lua tau sanga o matuno nofo I le lomba tuole o to yata. Ia si foi pesa utala. O le loto a lofa le lomba tuole o to yata. E se lau pasende. O le faitala ma li o to yata. E se lau pasende. Ia a o le faitala wale le pe e whawinga lua. E o batua se lau pasende po. O tangata pe faitala va pena e whauinga lua, ai anga mali. O le tautua lotu o to iata lewa mauri mau le whanau le tautua, mea ai e pe whiauga so uma, e se lau pasene. Sao mātuno nofo, I le whalo lalo milo. Ia e teo whai mai la atoe o mai le maenga le mai I usila. Mātou mei lo la mātou oi to amua uta, e sua sa mātou whanua ma sa mātou whale ma la whanau. Sau wato yato mo maniki le tai au po te pena mato mea fai mai au to te o tu la toa o mai tato no nofo I ai mai niki malana fa na lumor fale ai no nofo to tua o te moli mau le loto lofa Tinā yato yata esele matango vie o folinga mai o lelo matu mo le Tinā matu no nofo lo ya fai mato mea ai fai mai to yata awal faya se to foi patasi ta to me ai patule ai mai ala me mata la fana o foi patasi mato umu suabai ya ona fuelo suabai to ya te foi me suabai e foi au mato ai patasi a o ya sosa ua mauro mato fanua malo mato fale mauteno no foi falo to ya maniki mapup ai mafai mato ngalu ngai to amauta o ina o mai mato fale mato me lo ia mato fa ma vai se papa ki o te le la ba
o va o pusa mo na vai te mi te fa pe ala nga mo ya i pusa mo sa vai pa ki ur ma nei fai ma to fi ma to fa ma vai ma to me ro ai o la rosa tu ta vale to yata mai tu la to mai la ta vale se ma tu oi e asile le to lo se ta mo niki le to es la nga sa taxi i luka o le ba kula ka vale le ko ya yo no fole mole taxi va pe la walo ke la pase se ki ka vale ki la sa ya o te mori maule le Tinā la ya to ya o se Tinā lo to rofa o se Tinā lo to maulalo me umai mai tulanga o winga o anga o tu maanga Tinā e maua malawa ya to yata sa o ile o sa luanga China ilana upu farai au o se Tinā ni o lele e sili lona tau i penina o la mori maule o la mori mau te mori mau to yata o se Tinā lo to alofa mana tua la talana fa na pi o sauni sina e sa wale e toi mo motu mai le pala na tamo tau tunu na lu fatu to le tau tai ale pat pambai le toina sina aya ya e mana tua mai a fia sio na vau ma a faia tialu ya e alu le alu fine fa na a au e tialu le alu fine pa e la tua fine pa ma lo ya to fale si to rua su le sena wo a le alu fine fa na e alu ai to fu mai ila na tamale tangi fa pena mala ya se manatu o tupu ai ya tialu ya le lava wo to fu mai se faisa mo mo wa mala fa na le lava matu no fu le to amua ya ono nga luenga fu Tinā ne sa fai mo nu tele la malanga to yata anga le le tua mau so no fo nga mau ile langi tatu to fe lo ati pe atu sai mal fina ngal mo yo tatu li so e fu mo i manu ya fa talo to le tatu bo le no ya atalo fe lo so mal tata atalo fe le vai ala wenga atalo fe le vai a fio mai le nei to la le fiafi ta ma Tinā ma tua si o fa na witi atalo fe pai ai na lua ya e se fo ma mai le mateo mai ma to lua nei a fo tanto e to tele ni so la to tele lolo ni tangata ala au amata e fai o so nei o lo ngoa fi nau ha apai e mos fi nau ha apai tau pa u mo moe mai tu balingi le toto sa moa e tasi le matu tama ai tele Tinā o le matu tama o le tamalong tuale o sini o no wola I manono mon maula sonne mai tauina o se Tinā o siosi ainga ai ele mama ftanga Tinā ele umi stai no wola wi la ingolo Tinā tau sanga lua famali lua na o loa I lo tama ta mai o matu sau loa la ia le asia le lo matua o la ia sini ona mafi lo I falma te milo wa o male ta o fatu soifua ia o nana mata mama ftanga Tinā le le vai mali sini tau sanga alia ia siasa sa tau sanga lua famali no waloi New Zealand ai malanga fotina ya to yata o nana faisina umina mama futai a mato mau mali Tinā ya leka mali tama ya lima ya mau antisio te visa fi mangili ya to fo me fo le Tinā ya to yata sa monei tau sanga lua su tolu to malanga to e Australia me pone au mato o le me pone pau yo taimi na mama futai Tinā ni e
ila ua ia matau ma ua maftanga martina pe ona ta ue mo mau la sonne tinga o si ai ma o la mata tinga e lo fe fala e ia no vole manu o wa me tutu manu o teita lo tama no ule mana ule ta o mai nei i lom tua au te teia wa tu lom tua ma liu ia lo tina lo wa mai lo sufi wa tu tina ya tu ita fa pena fo li lo fe mar fa a tu fo ia le tina ya tu ita yo matu o sitina lo fa e uia no fo manu e watu e pongi mai lana fana o la wala le mai tau tina nei tina fai fana e uia na tele ia fana alana tama e se tina a o i matou te tina tasi mai ai le mele na maliu lo le tina ya tu ya matata no masuto ya matu so tai fo maliu so nei lo mau au kila tau ana matu mai ona o si tina fai tama tina lo fa ya to yata ya lo fa le tua ma waso no fa ngala fa ftailo lo fa lo nei tanga fa ba fa ftailo lo fa lo to lo ma fa na ya tafi malalo malang yala malang ala over to the uson e tamai ya na fa lo ngata lo tua lo to mo ni maftan ya tai mo lo mo na tui mo ko na fa sa lo fa ma pe lo di ne cha su mo mala dia Elo ia tu le sunga fa ngainga na mona wa ia tai nane foi leo le lo ma pa ia le wa fio mai ta to ma futa ma mo ma wina le aso fio tina ia o so bueno o Nielsen no fai ia o swafa foi ia tu mai ia o velo na no fa na o sim te le lo e se tari ma tu o sim ma pe ia la wa ko ro pe le ma ko si le ya ole olanga tuasa ola tuno ai fiti olanga to sa ola nei o o jei ma si osi ma fana ola tila anita niki ma so sama to fe ola mai nei ya pe ma to le fana ola mutua sa fana ma ya te ia sa ma to mo wina po le lo fama le tausi fa na ole le tina o to yata te lo taimi e ngau alo mako e mai le loku mako mai e mato te mafuta i nei ma runa inga ya e fo stasi oso sa fa pena o no ma ia ia wole mo fainga o sa va o se tu lo te le mai sua ya sa bile lo mo tuale le taxi ma moli au fa le mai mo si ia fa le mai ya wina lo fa ia tina e le fa ia fa ngal wina ya tele o sa ma to sa uni uma ma te o mai lo te pe ia o tata muli e sa mai e mo e tu li ma fa sa ona le iso o fu ya o tele la ta e o te mo e mai ngata io o ki kilo mai ku fa pe le o ko ya o le ia ska mo le gira suru mai o kai fa ko ya auto le ko ni ngolo fiki ngoni ki o foi pa wala nga ngalo matua ya sabu te rutu ya winga ya tinai ni fa ya fa ngalo inna ya sa o mato movi ni usida lo sufa ya ayo te il bilia to lo matua le lo football ya sa uni mai se o to no for so fa le a pumai na o marinto tama ya o winga yo tina i fa yan fa ngaluina o ina lofa tina na mato le to e patas ya la o lava e mana tua i mato ya manu ye tele lo malanga to yata
whaafitai tele mo mea uma, whaafitai lo rofa, ia, lea ua ola manuia lau whanau. Ana le se nolo rofa ele whaiana mātou ola manuia. Ia, sa mātou tala lea, whaafitai mo le manoa. Toi whaupoko atu, tina ia toi atau moli mea lo whaangana mātou tō whaawhine la aiti a te wisa, makalingi, Antonina, ia Marita Mohana. Manuia tele lo malanga kata. Au faso mo teata to mo ma. Yo te kawa mo le. Yo to mo na tsi. Na ye to le so ko kala me na mo ye ye ya. Ya le ko ka to mo to buan mo ma. Kalau kan tumbuh bangun barat, ia whaftai mole awa noi le nei tū la o lewa tū la I whai whaawo tau fo la na whapupu ia o lo wingoa o leu te seu sa ina siosi o lo au ala mai nei Tinā lea ia o lo tuangani ia le tamale o le whanaua Teresa ia answered my poem sila ia o le au malana nei Tinā like titi ia se fai sina mon mapupu e ato yata ile tausanga I lua fesa fai ele reunion mato a inga New Zealand. Isa o fai a Teresa fai lon Tinā pe fiaru New Zealand e mauteo le fo ye si Tinā mato a inga di a mauteo ia sa fa pe ala ona fai a pe patinalia ia mato ato I lo New Zealand le reunion mato a inga sa fai ia o se Tinā no mai tau ina o se Tinā fai mea maali pe o le sata ua tui lungo I o se Tinā susua foi o se Tinā loto lofa tele pe ia o au e tele no interview ina ia Tioata I o New Zealand me sa mato ia e maali ia ai siwa foi o tala te fiwe atu o se Tinā loto lofa tele I le si o au te no foi New Zealand ia o saura ta fa mo sau te assessment te alura tai au market oi tai au o sa pe o I ma te fitau ia ma Tinā le ya Tioata o te alu atu pe le tanga te alu ono stem fa pe na o la sa vali ma Tioata ia te ia Tioata ia te au fatu fe ai ia fa mai no sa fai la fata fatu oi o rua mai ma o maniki la ta vale ia o fatu ro ui a le ala fata o la fa mai ia tau e sui atu se to ana o wale fai fe au ta la le to fa o gango loa tu ia le tu pe mustina fiu e fa mai le ai fa Tioata tu sa o ma o manuia na te maua te fia manuia ia pe ta dia mai tu pe le o inana mali e lo Tinā mai e o le ave e lo le tupe ia a matano o vai atu le ai masei vai Tioata o fai atu lo a fi lo se vai fa mai la le ki ai o ka vale aniki te lo ese o fiu fa masani se vai te le masani ai te pa u vai ia la le ti ai o la le ni ki la tonu ta vale ale ta vale vai la waktu ia wale ia oi me fai na se na sa vali fa pena ma to wale to fai ai atati lo mtua ile masina taruai po se po lo masina po le sa tinga ina ma to ba ia i no Facebook o la wa tinga ina mai Tioata fan ma ia sa o fai lo Tinā e ngo ya mele sa in tau e tau sanga fata sia ma Tioata te sia wa balsu var fo yo ia tau sanga le ia ma mai no ma Tinā ma mai no ma ia la si
usole sa matau ma ia ile sa va ia sino matua fanma ia fia se Tinā fia Tioata o feilo ai fia o tangisi tana no ala ia no funo o fesida tu ra Tioata o e no le ngano makua ru kalangoa fe mai ko ia i oi o le amela le lo ai o mele o fa ko oi ia fa pe i kai lu kalangoa pongsa fe mai no tu le ai o fesida tu lo a e lo lawa ia ai fa mai i oi o te lo o seu aka loa ia mafilo ai lo masilo matua ma ko kalangoa loa fe mai ia ele ngaloa o to le paka a pia pa to wa lo fa mai fo ia te o se fa na ia talo noa ma to talo no fia masilo matua ia ai wo fa lo fo tala ia wo ke mai kua ia ai le tu la ia fa ma fana fo ia fa na wa Tinā ia Tioata ia ai mai se fo i Teresa ma fa na bali au ai mai ma to Tinā sa tu sa ia ma o ia ma yo tino de ato to fo ile ma no si ia te ia ai lo mori mai tele ona fa anga tu ai nga ai mai se le fa na pele ia si tal pupu le ala nga lewa uma lata na uma tatu taimi fa tai o te muamua na o mawhātulo pa ia man mamalu nei Sauniga sunga te kai ia me se fulo na o wā me se fula wanua o mwhreun mato maua o le whanulongo mai ia o te miuma e whalau i loa mori pau ia awa i le iso pitanga i lom tua lea i le iso ma sotanga whatino pe toto pe iwi pe ano watu pa ia o ni Sauniga ma le manu o le whailonga ina o le walu se furu tausanga o Tinā lea sa o malauri ai i au ma lo tolua o na ala le mafutanga matou ainga maleka da la le lo awaili le val spu te sanga tu se ole a fiva se la spu wono mo ova ne mo le iva te sanga taluna le fu fa mo ma wa sa o fina wa le la unga le aso le i la sortina pe tayo le sa abil fa lo alo le fionga ya folau ia folau ma le ngali o le ai telefono ma le whāwaunga ma whitalenga ia Kristalenga. O no ia leo lo tau malai ma se sui foi o le kalesia. Ai o au, e wina u whapea atu mo si la fia ni si la tu te o au ngia o te sau i le vai usu. A o lo tino mo lo toto mo lo tupanga o i vai moso in soa whaula mai. Leo lo ia nele fionga le minsta o Sauniga whapene leo whaingoa ina tato o le family service lona winga o le Sauniga whale ainga ia le la wo so vale ai le mafuari mo sopo ele man vale fonga ia le ainga ia talu ai ono le fia moli mawina o le soifua le Tinā lea o wau foi so se Sauniga whapene o te aluai au vai ni me poeta o ia tu ni me poeta whapea ona whao Sofia lava leo o te alue whai se mori mau ona e iailo tali tonunga o nisi o nei Sauniga mo malu e malanga mai Amerika New Zealand, Australia, Hawaii, po whelava. A o te me tue taliwa i le uto ma tue fo i atu i whanua.
O no atu ale ma vatu ia ma. O te o fua tu ia tunu o te le yo ia. Taruela ngol mau. O le winga tonu lea mai i le whaangolongo le nea fiafi. Ma le mai tau i mōli mau o e sa mōli mauina soifua o le Tinā ia tō iata. Ua mata fele fele. Ua whelava sai solo ia le sila fia ma le iloa ma le manatua o le Tinā ia tō iata. I ona winga tau sa fia o lona loto alofa o lona osi a inga ia ai maise o lana tau tua i le tua e ala ngā luenga pa ia le tua. I whailan tātou whapea nei taimi o tō iata i le tau matea lona sao whangā i le maota i le langi. Tātou tire malanga o ngā luenga i tau tala ngā luenga. Au le iel tal tonungo le ala latu le au whai ngā luenga. O me fusfusia i lalo nei. Fusfusia foi ngā. Ewa, a whai o tātou mōli mau le soi whanga o tō iata. Le whafonga le tua. Le ia se meo lilo le whafonga le tua. Whai mai ele tala sol mona. I le tusi o whai la uma. Lona matau pui tolu. O le aso e soifua e olai. O na po e olai. Ma o na po e oti ai. Ai manga iei o le tala nai whai mai e sol mona muri al whai po sumantas. O mai sol mona. Ua whai e le atua mea mātanga o fie mō tangata. Ai le loa tātou. Hello, hello. Is something wrong? Tele mele le no fai le tua la matanga e o anata. Al fala vilape e le mai loa le tangata. Le lau tātou whangolongo ma whafonga i nei atu. O kau kaini mea mātango fia na whai le tua le soi pua tinane. Le lau tātou i loa. Le tele o mea mātango fia na whai le tua mō le tangata lea. A leo tātou mawhau i lona ingoa. E mwhainau whapea ki o le ingoa tō iata. O leo wa tō nei iata tātou wahai. O le se tō iata o leo ele lo matua. Na o ata o ana ngā luenga sapatino. Na o ata o lona alofa. Na o ata o lona langa le leima lona osi a inga. A lo winga leo matua mai sa bai. Winga i o Tinā mai sa la whai. Lea ngai loto alo lofa i o lo matua. Ni mai te wina. O Tinā le fio mai e soipua mai sa taua. Ma o sa mata. Ma nei el mon maule na umatuni le tau tinoa e sa vali lalo lo matua lea. O le nula sa mata. E te tau la lata iai. I o le ainga o le sio tō ruana whai muamua. A le nula o sa mata. Sa aiela lato ngao ma lo lato luma. Se vai puru. E a sisila iai e whai e tangata ian meo se vai le puru. O le maa neia ia. A le ngai ngā o atele ia o sa mata. Le ala le na lenga whao ngai la tō le puru. E whai e o la tō se vai. O tō umalanga tupu mai ato iata. O tō umalau se vai puru. Ia. Whawhetai lea tina. E te lea mea te fia. Tala noa i tina lea. Mai ai le whamnatuina lo na wadu se fulu tau sanga. Sa whapena na mau ele matou mawhutanga lea. E asi mai i Tinā lea te leo aso manisi o taimi e mawhuta i ai. A o mau alo na malosi i nai tau sanga ua mawai atu o lona soifua. Tasi leo winga tatu te iloa aile mo le tangata tau tala sao. E le wha alo se wha matalanga pe teu lu mawhale ana upu. Ioe.
o se Tinā lelei. A le ua tōne I ata le tātou ai. Wana o ata. O le tō I eilo na tino. Tai au ena. Ua mata ngalo atu. Fata tātou mana tua ia lo matua lea. Ka tātou mana tua mea sana whaia. A le ua mata ngalo ne. Tai au le tō iwa ia le tatia mai e lon sā lea. A mata lona ngalo ia tātou. Ai mana ia o le tua lalo ma le whautuanga le na mai nei. E nei tāua mo tō iata ma le Tinā lea. Tāua mo tātou. Tātou soli muri vai. Tātou whataitai. Tātou whaia mea le leina na whaia. Mana ia le stala le na whalongo ia ifa mai o lana tau loto lea. O lana masani lea. O le mea lea sa fia iai. O le tau singa o le whaifi au. Sa fia iai, se mea fia ele ngalo ia. Pe e whatau wālo na manatu, I le tau singa o lona fua malo na ola. I le tau singa o le whaifi au. O lana o ngale I lana whanau, mai e na tupu mai ai. Ia o tau manatua, le whaifi au. Lala foi le pe o no whanongo a tele o nisi o mōri mau o e ua o tau langa tanata na fofoa mai I lima ia ao le nei Tinā. Tono le ala leo le whamanu ia ina. O no lo na nganga lea o le tautua I le tua. Me tala le tusi o le matango fie o vai o e tā moe tala le lei. O le se teimi ia sa moe le o whainga ruenga. I tūlanga o le langa leo au se whaifi au. La o le tau tala I tūlanga o le finangalo le tua. O lo iai e ua. Ia ai manatu. O no leo sa noa le taita. Doi lua mo le mau le ala leo lo whanatinati mai gunga. A le te leo mea na o mawhau te tala noa I e Tinā lea. Ia e wio lea manatu. O tātou sa afia finga. O ni o tātou moonga. O ni o tātou manatu. O si la fia umai le tua. Pau o lea le tātou te talo. Ia tāwhi mala le whainga malanga le Tinā. Tono le fio anga ma le kalesia. Leanga o le swafo le aile nei. Swafo le aile o le aio fiti. Lono winele se aio Samoa. Aio fiti. Ai te le o lo pitanga I nei. I le unga I le ele nei. Ono I le ele nei fasino le matu ainga I la. Mai mea atoi. I o te le whaitua na mea. Ai nano whapena atu. Ia, si lau sunga I whawhenga ai. Whatungu le tua leu. O hai mau tere. O ngāle whawhenga iai ma te ino I kalesia. Lo whangia fwoi ele. O tasi ale mele o tau pa uia tea. O ma ua man matou ainga. O lewa oba nei le lua masina o ma vala. A ua avele ma liwa to iata. O lewa matou e whenua. Whawhitai ato iata. O lewa matou e whenua I matina le ai. Manuia tele nei sanu. Right. Ia, te whaatalo whātu lau stungale, tai nei nei asi. Me se le malu o uso atau o loo asio atu nei iluma nei. Mai se le mamalu o le tatou ainga lotu. Ia, me se foi wō, mai e māsani o ainga o to iata. O tatou whai lotu ai le asi. O no le mori mauina o to e aso to iata. Ai e va ala o moli mau. O a o su ne masiliko. O a o masi o tuangane o la milo pa a o la man no foi tala mai o fale o toyata. O la moli mau, mana ye yo moli mau le ne asias.
te lo moli mau. O mea le uman whainga luenga lo mtua. A lo moli mau. Whatau le whainga wo a Tioata. Malo Tinā. Wo e wala upa ia le atua. O tapu siliko. O le mastanga a Tioata matapu. E maa whana. Vai taimi wa matau o mai whafo a matana mai no matau Tinā. A o malosi pia Tioata. O le masani e Tioata. Ina te whata e le ina lau Tinā e te lo taimi. Pia vai mai silo matua. O nai o tua ngane lau whata e lea matau Tinā. O ngā luenga leia moli mauia. E len whainga tua ia tea. Sa whapea te le sau. Ai la ngona lava le nganga fi fastai. O na mole o le mastanga lo Tinā ma Tioata. Lona lua. No tau no mai nei la sufito se tema lua o lua toru. O tem tonu ale ana. Ma mafutai ma lo matua. Ai mole mau fo isi o Tinā ia talala. O na o la ua ia taitu pito le matau whale. Nei lo e lo matua o tau no mai. E ele taimi e su e whai e sene mpupu mai. Wa o mai lo whale. Taimi nā laita te malo o lo foi. Ai sau tutu i mai le whale. Su nema. Mauto o tasi. Ta tala mai le whai toa moa. O le ingoa le whai ingoa i e lo matua au. O mauto o tasi. Ai se a. Langa foi lai loa e le iso o toa lua. E lein whai ngoa whapena. A o te fia la iai. Ia amata loa. O mai lo matua. O le tale ia te au. Fono kalala. O au fono kalala. O atu umala ua. Ma tu hapuputu e lo whale. A le whaalongo atu whai se au. O pālota. Sau le tali e ngā tele mai ngātai. Ai loa le e whaalota. Ai se a. O le lo matua fo i lai whai tala maali e. O a fo i tala lai mo te tali e te tele mai ngātai. O moli mau e le whaingwhanga loinga e te au. A wala na le toi. So so le matau mastanga. O na ua o whainga ruenga. A wasa umalawa tae au mala fiafi. E inti sa atasi kalala o au. O Tioata i lo whale. A o fo i la fiafi. I o le mea le sai. O le mea lawa e maua sunema. A o atua whalai pankeke. Ma le ikuti. I o le mea lava nai o ina i lo matua. Lon tolo la moi mau. O inanta a i loa mai e lo matua e te au se mea. E o mai taimi neu te le whato au loa ta o mai e ia. Mai so nema. I ei lea so na o ai fosama ta maiti uma lea onga ma lea whainga ruenga. Ai ma nofo na ma o mataku. Sa mata noa ma te fio ma te whai tui tui. I tai muli no. Va ai ei lo matutua ma la men whai. Te mai o la whainga tui tui. O ina na whanua a umai o la soifua uma o la o to lua. O le tala lea lo matua. E a lain no tu atu taimi nei. E whamatala atu. Whai mai. O e whai tui tui. Sua le tai. A la lawe whai a tui tui le. Ina man na o telo tui tui. Ai e se tangata. Wa sua le tai. Se whamaa loa na luato e whangota. Ai tilo tilo to ai. Whamai le whapea mai o la lima. O la ua fiola. O le tala lea Tinā ia tea. E o mai nā taimi. Ua maliu an matou Tinā ele ita ua mai an matou Tinā ia mātou. A o Tioata ta uina mai ia tea. Alu atu ai loa le tamā nei. Tu o lona whaiva. Ai whaatope atu e. Whai mai o stoi ina e tau a au. Ai ala ua tofu la ua mali. Mali tau au o le toi ina. E whi ausi mai e iuta o fia fiola. O le tala maali e, na o mai loa. Whai mai ua o mai nei tatali e lunga la pitangar. Se ka se ko kiki whaalong mai ka ko whanga ua ka se oki a. Ai se a, o le kama ngā o lawe ngei kui. Ka se fo i ai loa e fiu fosa. Whapea, wai loa koe te le ingi kup te whanga i orua. Le ua lua o i kei ngāmia. Ai whai mai ngā whai lakala. Aua nge i loa e fosa. O la ua lenga o ai a le whangua e maangawa mai ngā ruenga. Wa umau la soifua.
ona o le ako kui ale nge ka mai e kia o ila e le whangaloina e ta ko yaka le mawhaina ngalo lo lo fai lo Tinā ai meise lava taimi matei fafo au mai lo mato Tinā fa se tai lo ngalu e ngalei sa fai o le fata ele ino si o Tinā ona o le ise si te vai mai na o tama a le fata ele fosa fata ele enele e a laina sau silo matua tuli estama a fata ele si Tinā i o le mole mapo pula le al mole mau moni fo ele stal fat o talamoni fa tai fo e te o Tinā i lo fa ma lo si tato au so vai so se me te fa ma lo si mai i mea malava le ausu. Le wae alu, ia talosia ia e malanga atu, a ia so o le whau. Ma le mea wae o atuai ne ia. E manuia lau malanga tau iata. Soafa Yesu. Amen. A se wha umatu lau tese, wha mule mole lava tā tese. Se iusu, e iloa malava tā tau le afia ne iasu. Wha mole, usu mamai, e dal whai ufu muamua, ma le tali. Awane sele pese o mamai. Failo ai to lo faanga ya to yata. Ia Soy po. Ya o tayo lang muna no o de kami mo po may Niki ya o koi ya fia vai besa o kala re mafukanga man Tinā la o lo ka o la me ao ma ko moe man lompua re ya o lomkua lea ia e manama uma e aka mai kia hei whiki e lomkua le oke ngete. E reke ke maha o lomkua le kami vale musk mai kiki au ka whalwhale e o ka whao ala e o aso a uma e o lomkua oire e re manga o e whare kongu se me kausami ale whawhengainga e aso sa uma ia e fo foi lo adu o falo mo mai mo vili malo komai ila sabe ala me a professor ko mo ia e fai mai o saka wa pe o ia su ala o le la ku ko lo ko e o wa ele kai am ko kai me o foi
Along kuare, mga o fai ale o ngol swa vai fe au ya sa sa ka ke va ala ya me nga ke ro e along kuare lo ko lo fa ya along kuare hoi de ma lo si ke ka kalo along kuare pos for ile e fai ale da pong ya le along kuare ya for ile ya e pe os ka fa hoi ya I a kahaka o so ia o ko inga ia marau mas kama fai rastaren kangi ku runga I lo uso ai kikinga be o rau farong kai lungkua ia o lungkua re kai a mo se longa o laku o lo ko I moele mai ia ro ka mai o ran fare o ko lunga ku mau ia vai lo sau mo ia e kai o fora o makua mai ia pai vai assim cara de que muka kua mai ia ka ke alu foi ia ka ke ia le vídeo aku ia long kua wile e sabe esse me pesa que fia mo foi o lai fa pera que mo fortau né ele o me aro ma fuka mo long kua e pa fia esse ia o ka ia o masangi o nga mankala ia ele ro le lo fora ma long kua on me le longa I le langa ka ia go lo fai le ainga ia le go como come ka le mai ia o ese o ele me o mai na re ko ia pa o as fa pe o so ka fi ai ele ia so fa mo ai ia kama fa kai lava more mo ka singa mare ma fa kuanga mai rongi ka ia lewa o nget fa ngau ia fa kai a me si dia nga o me fa ngau o le so I fua ia don't say something for ia lo fa kele lava mo e kama mangi lava lo malanga tai lava mo no Nope. Sorry guys, my Samoa is not good. But I shouldn't be standing here and say something how much this little girl meant to me. I was born here, I was raised here by her. When I left Samoa to go overseas at an early age, I never forget where I came from. That was her words to me when I left. She said, "Awe ngalo menga e sau iai." I could never forget the memories I have of her over here. Morning she'll wake me up to get me koli de la moli, to make tea or she make rice, and we eat that in the morning. My grandma was my protector when I was little. When my mom or my uncle's fussing me, I know where to run to. Whalekanga mea who she is. No matter where I was in Aifiki or the back of the Waimusa River, I run to her. Right or wrong, she always say, "Kura kama." When I left to go overseas, all I wanted to do was get a job and show her the love that she showed me. She'd always call. She said, "Nikki, Manera, please. Pongesi."
No matter if I had my bills then, I could never say no. Could never decline the call because I know one day I'll never get a call from her. Yeah, thank you, Grandma, for your love. Like I told you when you were still here, I will always remind your grandkids and so on about you, for what you've done for our family since Grandpa passed away 32 years ago. You are a prayer warrior. You serve God for everything, and that's why we are blessed as a family because of her. Manuelo Malang, Grandma. Isiale na mea I lo lima fai atu ia o le toto wa ia fetalai mai ina lafo ia I le ele na lafo le ia I le ele wa liungata sola se ai le o Mose fetalai mai le o le ia Mose ina apa tuia o lo lima matango I lo nai ona apa tuai le o lo na lima pu e tuai na liu to le I lo na lima fa pula ma fa malama mai le fai tawina o na fiong pa ia tu maulo na lava vi inga nei se ia o le fa va ona fetalaya tu leo o le atua ia te ia sea le nā mea e te uu. Mose, sea le mea e te uu, to'o, lafo I le ele. Mose, tongi I le ele, o le to'o. O le whaalango, fe soani, o le vai o le tangata ua le isi o na au tulou. O le vainga le tangata ua por vai. O le launga le tula fale, ma le fale upolu, malu ai ai. To. O le upu e fai I le noo leana I le alo leana launga atu o ia sau mai manono e lepa I le foe e mapu le to'o. E to manga e pipi e whalango I le to. Le ata leo le to ina le whenga inga tuai. Moe ai. Whalango ai. E to ai. Fia se fulu moli mau o le neia fiafi. E to mai le to leo o toto. La leo le fai mai o le atua ia Mose o le ale nā mea te uu. Mai Mose, to o lea nā alu. Mose fai mai le atua. Alu ia I kupito e au mai lo to. Lai polonga ai. To o lea whalango isto ina le. Le ai ma se moli mau. O le au whainga toa ma le langona moli mau o le tatou afiafi whale ainga. Se lau pasene le toto lea. Se lau pasene. Whanau o uso. Whanau o e pele mamamae. A inga atoa o e ua tatou iai le nei afiafi. Pau a leo le upu. E au whai atoa iai o tatou langona. Ma o tatou manatu I le toto.
na e toto na o toto ai fe mele moli mau le matou ainga le anga e tasi le toto sa o toto ai o le faia va o le ainga le ia o te le toe whamata la le tala na whamata e le matou ainga le alala mai ia le tina o le matou ainga o le toto le o te toto ia i le taimile nei le o te whaalangolango ai ai ina ua e le whaiwaitua paua leo le tala le toto na tāia wa o ngā o te ia te oe a whai o le ote se lau pasene a whai o le alofa se lau pasene a whai o lau iloa i le toto lea na whetalai ai le atua po le ele mena ia uu a whanau ie a whanau ia whanau ia le na te whetalai i le atua na nei wheta ngofi le iu tongi le au mai a te au le ola o le toto o le toto wa ue le atua lea wa toe ue le atua lana toto le anga o le wa tupu le ala leo le whai mai o mātaio e o se la au tele mawhala e o whanga e no nofo e fia ai manu whelelei la au mawhala whai mai a eskeru whai mai whetalinga le atua e eskeru o na iau mai ala i o le tumu o le arasi ma ave le panona i he perona toto tupu mawhala e au ina whai ma o whanga o manu whelelei aleo ale la au telele le ano manu whelelei ua whelelei le nei afiafi ma fia ma moli mau le anga sa whawhai lele la au telele le anga sa whawhai lele toto lea whai mai whetalinga le atua tongi la foi le anga o tatou pito lea tatou te toe foi le a epo mai le atua le iu o tatou wola na te uu o le au te lenga o le langona lea o le nei afiafi ma nei ai o la whalongolongo le tele o moli mau o le tina lea o te le sao ai umoni ia so se taimi ai tasi ale mea o te uea peia o moli mau o le afiafi le nei e tutusa ia to iata lana ita ilona fanua malona ele ilona tito ilona tino malona toto malona ano malona ita ile faya va ile tamaloa ile nofo tane o e fuafa i mai tonu o le ainga toto le tusa le o la ule fa longo tele moli mau o le tinai ote ai alofa o le tinai e malie ai alofa o le tinai awala o le tatou moli mau le ia mani tu fale tonu o le tina na tatou moli mauinga sa tatou moli mau le afuanga na u ia mose le toto e faima o la tanga ia Israel ali o le au te lenga i o tatou langona le nei afia faftai whanau faftai ainga faftai ie o tatou iai le nei afiafi tatou te moli mau o winga malangona o mafaufaunga na ta pue ma a pele fe mai le isi moli mau o le to'o o le la au na ia fafanga na ia faasusuina i matou sa o le suasusu o le ote o le mea ai o le ote o so se vaenga o le ote ina ia matie le manuia o whanau a le watupu maola a ngau le la o le la au e na o le la au na te langona ina ai a mafuli le la au tele e o ia atoa lona ele o lo tu ai
O ata ia o le to'oto'o lea i lenei afiafi. Mai le fetalenga le atua ia Mose. Mose, o le a le mea e teu. O le to'oto'o. Lafo i le ele. Au mai ia te au. Toi whaafo'i mai ia te au. Se ia usi. Se ia usapai. I lau na tapena. O lo wola ma lo wola. O no Yesu. Valus fulu ma tasi le vi ingo le atua o le atatou whai uai. Ua fia tele nei o le ua whanau fou. Ma ua iloa tino nei. Wha mangalo ina Yesu. Valus fulu ma tasi le vi ingo le atua le atatou whai uai.
e tua tama le lo fa mal file mo moni o lo walo Yesu Keriso ma ftanga malo lava ngang pa ye nei se ya ol fa va lava amen. Sulai le anga le lei o ka ku ka pau sili le lang. Vele le le fa ka va o sia le mangaia. Fai ma fonga ka moli. Pai e ainga ia. E ale fa ngau loko fa vau. Ya. O moli le anga le fa fkai. La usunga le kai o le Sauniga. Upu fa la iau. Fa ma fanga ai le fangau lea e me se le pai o ainga le au pongi sa fa malumalu le au pai mai le nganga o le ali sa momoli mai le fe au le ngei afiafi e le lo mako kari kongunga au so mako nganga fa fekai moli aku i keukusi awaso ko pasese yanga e fainga kale ngeia fiafi male fenga ia in male ku le malo le fionga le ya ko yaka sa ka mai ka ia pupu mai mele lau sunga ile kai o Sauniga lau sunga asu pele ya selengi fakawa lea upu ai fai folaka pau ai o le pea leanga o le mai kawaku le ia langi soifua ma kama fasa o le langi kako sunga ia le ngea fiaf sunga ia malama aina ya lo pasese le sunga ia tin sungai ya palota ya mali sungai ya tautai ya le foi wa Sauniga pa yo ainga ia le kau mafkanga awale Sauniga ringe fiaf ele ola mako karkongunga wa uma ia mako ia ile anga le o le tua ko e fola wa ku ia inga o nge ia fele ku le ala se fai malanga ya mawale ko fai kapau ia e me so la inga ya ayola usia ile lo fama le anga le o le ku ya Aku ni dah berdekat. Lepas baru berkoi mak kamu mau lagi kamari. Masuk ina. Awal kamu mak kamari dia fias. Oleh foi wa uma e fa au. De kau fale mau. Wa fua foi le mafua o filinga. Wa longo ya ki malie le kwa mamafa le sa fili malai. Wa le ku ngoa le foi wa sa mea. Ale tapa kai mangala ai kapui karsanga ale wa kingi pa oru wa ai maku fai vole ge ya ya yo le sunga le pai ka ai mai o sunga ka sin ka la vel mai pa ia ngen ka la vema se mori aku le ngama pa kai fai makua pa kai le ngale le Mas foi olha foi a fia aí na macapa. Ya, o mako kala ele ko fa mia wa bela pala.
famia le kua le malanga tinga ya ko yaka ya aso akaya mo ya ko tua mo leola ya ko fa mo le ka ko mo le ka pa ro ya pa kai Takalai pai ai ele ko ku mawa sama ku fam kalanga rồi
e tausia ma le whaamaunia o Iolima. Ina ua le tau lau whaamoe moe ngā matua. Whaao lau la i te lau tā mau, te ni malawa na o tā ua. Whai ma whaamalu malunga a o tupu tupu a e itua. Na e tausia ma le whaamaunia o Iolima. Ina ua le tau lau whaamoe moe ngā matua. Whaao lau la i te lau tā mau, te mi umalawa na o tā ua. Whai ma whaamalu malunga o tupu tupu a e itua. Nena ea, o lo tinā oe. Ele ai seisi e la whamani mai o na oe. Sili lo loto male matau, lo utu ai o ai e au. Nena ea ele te a oe i o manatu. Whaafetai mole alo whana e tū ui lo ufatu. E o mautua oi ona e si i tawa atu iai. Pe ole whale lava o so o se tangata o te tangi mai ai. Fola lo saua i matai le ai se tangata e te fo i mai ai. Nena e talo whaua e le toe fo i mai. No, e umautua oi una e si i tawa atu iai. Pe ole whale lava o so o se tangata o te tangi mai ai. Fola lo saua i matai le ai se tangata e te fo i mai ai. Nena e talo whaua e le toi fo i mai. Nena ea, o lo tinā oe. Ele ai seisi e la whamani mai o na oe. Sili lo loto male matau, lo utu ai o ai e au. Nena ea ele te a oe i o manatu. Whaafetai mole alo whana e tū ui lo ufatu. Ele ai seisi ele nuku nei e nofo i la utana. Ta whewhe pe amatu matalo whai sona whaatau tana. Pei o mea i sa lavala, pei whaapito o lona whainga. Tu sa pele fia o mamai o le ainga. Whai fusu anga i luma o le pā o te manaia. Alu, ele ai seisi ele nuku nei e nofo i la utama. Ta whewhe pe amatua talo whai sana whaatau tala. Pei o mea i sa lavala, pei e whaapito o lona whainga. Tu sa pele fia o mamai o le ainga. Whai fusu anga i luma o le pā o te manaia. Nena ea, o lo tinā oe. Ele ai seisi e la whamani mai o ana oe. Sili lo loto male matau, lo utu ai o ai e au. Nena ea ele te a oe i o manatu.
ilo mapala lasi mau mai unga au wanga fa pe ua o mangalo ai au wako o au le amu le ai uki le kau whaari le aku se nana fa pe au ngai ka alo ia kua ia mama ala e sau ara kui whalava au ku i pe i silo ai pe i sau ai kua mani paoa oi le ai nai le au nga ia wha moe moe fo ia ai laua tintiri rintin sulu dunga koe tintiri rintin elisa o sawa.
tala tuli matai o lava ai ia Yesu lo tatau tai ia lea e whaamalusini ia sawatu leo lai whababa wa Sauniga i lea tua mo i tatola na whana Nana air, la ula wata fair, low pale wa avese, ole no fai ngata, tale manati ya oitina, tu ua no ahinga ai mafuta tulitama, ai ui la vailea, o te ono sa yekea, o te langi lele pese, mo oitina la
fele e tangi ai le fatu tangi ai le nganga malingi loi mata o omisia o e mama Fia toi paloma atu ama imaule mafutanga wa moa tu nena ua misia o ileva ai lepa imayo ni mai fa ama fana fana mai a o mai e te talo na ia o malolo o lo alo faile ma fai ona fangalo amu ia oe wae fia fia e le lang a o une o te no po male tangi ai ua o mau sinoa te leo soe whanoa o mai mau tinga te leo soe manatua misia lava o e tina misia lava o e tina o le fatu o le ai o le fatu o le ai wa e alu se atua o loe mata ua le matu wa o se atae fa a solo mai le mafau fau ma i mau pe ane toina fo mai ai ua bala au mai lo matai lau au na lele na ulu fale mai sina e silo tawi lo le penina it's on a tile and my fire on a fire tawina olo alo fai fa amani sa enga lue male puno wai ole atua sa fai ma o tai tai o ole tina moni o ole tina moni ai sa wia o tina na e alu sa te toe peilo ai se aso
se abrio e leo au se siliva po se mataua o a ole palapala wa e fausia ina ai lo faccio sa e leo au se auro
Umaye, Tato Ibo, Mato Ele, Ile Tua Mutisauntonga. Po Kumakalo, Yekua Yefa Mangalo, my Yefa Onga Oi, Nangaluenga, Yamufoka, Pega Pega Pira, say.
be ko ti le mai le se o tātou tāpua i le atua i le nea fiafi.
o le tamaia o e ua matuoti. Le na te whamasinoina mō whakutane. O le atua lea o lo ilona afio anga paia. O le atua e na te whaatangata ina e ua ausangi. Na te au maia e ua nono tia i le mea e manui ai. Amen.
Whakafonga o ke whaitangana mai le whai koe rua. Te ia whangata mai le whai koe ono. O awhionga pa ia le tātua tua. O na whoi mai lea o le tupu i a te a. Se a le mea wa e mata whaanoa noa ai. A e le aiso ma. Ua na o le whaanoa noa lava o le loto le nā. O na o matua whewhea i lava lea. Wa o whapea atu i le tupu. Ia soi fua e whaavavau le tupu. Se a le mea e te le whaanoa noa ai. O lo whatafuna ina le ai. O le mea o iai tu unga mau o ta maa. Ma ona pui pui ua whao matia i le afi. Ona whapea mai ai lea o le tupu ia te au. Se a ea le mea e te manao ai. Ona o ta talo atu lea i le atua o le langi. Ona o whai atu lea i le tupu. Pe a whai e le lei i le tupu. A whai fo ia te alofa i lau o ona. Ia e a wina atu au i uta. I le a ai o iai tu unga mau o ta maa. Ia o to e whaia. Ona whai mai lea o le tupu ia te a. O lo nofo fo i ona tawhatafa lana masiofo. Pe fia po ea o lau malanga. E te toi fo i mai fo i a fea. E le lei fo i le tupu. Ona ia a wina mai ai lea wa. Na o tau po fo i a te ia. Tātou te talo whātasi le mana o le anganga o le atua. Na te whāpupula ma whaamala malama i o tō whina ngalo mo tātou loto. Winga o ana fionga pa ia o whaita wina le ne. Tō mau i a te ia lona vi inga nei se ia o i le whaavavau lava. Amene. Amene. O le ausu atu pese ia le au whai pese se tolu pe wha. Amai. O na whai lea o le tātou launga. O na wha au au ai leo pesenga o le nea fiafi ma lo wha alo alo wha tai.
Lunga ile sua kwa madu le tua ke male. Nai fesili o lo tono o tus faitau lea. E au iai ma faufaunga o le nei afiafi o te faitauina e whapea. Ona fai mai ai leo le tupu i a te au. Pe fia po ea o lau malanga. E te toe foi mai foi i a fea. Ona fai mai leo le tupu i a te au. Pe fia po ea o lau malanga. Ai te toe foi mai foi i a fea. A toe whaatulanga ma toe whaawinga le fesidi e whapea. E fia le au whai o po e te aluai. Ao le a foi le umi pe vai aso pe masina pe tausanga pe o langa ato. O le aunga le nao le fesidi. Taimi o le whememea. Taimi o le mautonu. Taimi o le tu fesili, sili o le loto, peto e foi mai le malanga, pele ai. Taimi o le fefe o le loto. Taimi o le mautonu o le mafaufau. O Neemia. Sa faa moe moe iai le tupu. I lona maota. O le ngā luenga Neemia. O le tautu waina i le maota o le tupu. E le mawhai o na inuina i le tupu le waina se i vanga nā ua tofo Neemia i le waina. E le mawhai o na o le waina i luma le maota pe a le tofo ina i Neemia. Fai mai le manatu o le tupu. O oe o lo ulima tau matau. O le wha moe moenga ato o le tupu. E ave iai le wha tuatuanga, ave iai lo na malosi anga, ave iai lo na malosi. Le anga ua mausali le loto o le tupu ua wha maoni. E o mai la i le matua, fesili. Ua o le teimi la a foi ai Neemia. Se i toe fausia pa o le ai ua fau matia. Mai le langona o Neemia, le tupu e. Se i au toe foi Jerusalema, se i toe fau le ai. Se i toe fa lau le leima, toe fausia tunga mau o ta maa, ua fa leanga ina. Fai mai le fesili al tupu ya Neemia. E fia po e o lau malanga. E te toe foi mai pele ai. E a fuona fesili le tupu. O le alu ese lona lima tau matau o lona wha moe moenga i le mota. O le asola. Ua aveale nau nau o Neemia, maala ua le mautonu ai le tupu. Ua aveale mana o Neemia, maala ua le nofo le lei ai le tupu. Ua aveale mana o le loto o Neemia, maala ua fefe ai le tupu. Ai sea. Ma fe mai le mana to le tupu. A o ina alu Neemia mo na wha mamuluina Neemia e alu. Talo fai se isi tangata e toe sau. Olo no inga e umai le soifua. Ma fua anga le nana fesili ai le tupu. Ia Neemia. Neemia. E fia po ea o lau malanga. Te toi foi mai foi afea. A oina tala le manatu o Neemia fai mai. Neemia. A e alofa toi foi mai. Ua e te alu ma e alua. A e alofa ia te au o au o lo wali toi foi mai. Toi foi mai ele ele.
Foi mai le mota. Foi mai e whaau lau ngā luenga. Whanau mai. E mauti noa lau fesili le nā lefte fesili e le afiafi nei tina. To iata. Pe fia po e o lau malanga. To iata. E te toi foi mai foi afea. O teimi nei le pai o loto ainga ma whanau. Teimi o loto le mautongi. Teimi o le fefe. Teimi o le nofo le o le loto ma le mawhau. Ona o le oti watatala e le atua e ala i le mawhtanga. Mawhtanga o pe le mamamae. Le ala na o lo fesili. Le angatasi le tangata e se le whamaoni pe a o whaitau i tala o ngā luenga. Tasi le tangata. E le na o tau o lo fesili le fesili. Le foi fesili le au fai pese. Fesili le au talavou. Fesili le au so. Fesili le matanga luenga. To iata pe fia po e o lau malang. E te toe foi mai foi a fea. Talo fai. Talo fai whanau naunga o tātou loto. O tātou loto. E le sa se e lua ma le fina ngalo le tua. O le malanga to iata e le toe foi mai. O le tali le na o le fesili lea. O le tali o le fesili e wha pe fia po e o lau malanga. O le tali. E alua ma alua. E le toe foi mai. E wane ngalo ia i tātou. O le malanga to iata. Wai a ao le atua. Amu ia to iata. Amu ia le atina. O ana ngā luenga le lei. Whaapei o ngā luenga le lei. Ane mia sa whai le maota le tupu. E tau tū le waina te tau mawha le waina le tupu. Whaapei na ngā luenga le tinale sa whai le mea tonua na e alai on tupu sini. E fia po e o lau malanga. Te toi fo i mai e a whea e whaau au lau ngā luenga sa whai. Au ale popole. Lai alu to iata. Ai tuu mā lama mā tāta ma mā loma manuia i o tu ao. Ele ngata i o tu ao. Ele maota whanua so se mea e kālesia nuu ma ainga. Awala le popole tātou. Awa tātou te fesili, whapei o le fesili a le tupu. Ai au ngā lea luese o to iata, ai au au ina i tātou o tangata kerisiano. Paua e tali tātou te tali atua iatu iata. To iata, sauina e alu mātou te mauti noa e le to e fo'i mai le malanga o lo e malanga ai. O le malanga tu sa. E leo se malanga e alu ai to e fo'i. Sau e alu o mali li e loto. Mali li e nganga. Mali li e ele. Mali li e maota. E ala i lau tautua ma lau o unanga. O loto te tele tātou. Tātou le nei o lo feola i le lalo langi. Loto te tele e le o le langi le tātou te iai o le lalo langi. Whetai ai pēa ma whangetā ma whitā mati ngā o le ola ni. E mui ato i ata wa fo'i lo nā tua. Mea uma ma whi au ma ngā luenga le leisa whea tina e au ina i pē tātou o le mea e au no tātou whaia e au no tātou muli tai ai. So i ata, pe fia po e au lau malanga. So i ata, e te toe fo'i mai fo'i awhea. Ono Yesu. Amen. La fa wau pese nga lau fe pese le ne fiafi mu ya watu so matu leo. La fa wau nga luenga lau fe pese ma nga nga tu mu fa lo fa tai.
Yeah.
lava o le malua papa o le tangata Teresiano i aso whapeni. O le atua o le ola, o lo soifua e o ngai e so. Le atua e ngangana ai le whaavavau i lo whaamaoni. Le atua ana tautala ai ana nei mana nafi mai e lua i lo alofa. Wa o lo alofa e moni ai upu o le pese. O le alofa e le liliu e tu mau e o i le whaavavau. Whaafetai le atua wai ule ne yaso ina ua po. Sina whainga whale nganga malo mātu tina. Sao mātu whenua i le langi mama o le aso o mātu whenua i le ngaui o auta. Le atu wai. I lo alofa tau muli muli. Ua malia le loto. Malia le nganga. E ui ai na ua e ami le soifua o to iata. Le ai se whailoto. E tu mati e lau pule. E o lava i le whaavavau male ngata anga o mea uma. Whaafetai wa avea lau wa lau pa ia. Whai maawa noa mapanga noa e wheiloa i ai nei o mātu a inga. O e sa tiu ia au mamau o wheiloa. O e sa ila tunu o mātu to e wheiloa i fia fia i le nei aso vi. Ia oe. Ia tu mau lo mamalu. Au aso mātu whaatau anau. Le tu wae. Whaafetai wa whaataunu wina le aso muamua lo mātu tina. E ui au se foe wha i le tau e ta whea i le au au. E le ai aso mātu loto e whaia pe ana le sa se lua lo fina ngalo maso mātu loto. Ai whaafetai. Wa e whaataunu wina manuia. Manuia i mātu uma i lo alofa. E a mata i le babau. E o fo i le whaavavau. Whaama ngalo mātu si se. Ni a leu se tautua ma se unanga o whaatumutumu lima ma pa o ale tina iato iata ma le whanau. Le atua mātou te tatalo alofa ma whamangalo. Whamangalo le matanga aluenga. Whamangalo le nuu. Whamangalo i mātou uma. E ala i le whaolatanga. So mātou wala i malo mo oe malo malo e whaavavau. Alofa mai a le atua. Le nei afiafi ma ona fuafuanga le atua mua au li au lau fionga e manu ia i mea uma mātou te whai. Mātou wala au ia e lofangia le whai ngā malanga lo mātou tina ua i ua ao. Ta pena masa ili e lau fionga se nofoanga mau le ola e whaavavau. Olo mātou wapitanga lea ua umona e Sauniga mātou te ola i le lalolangi le nei. E le whai moi mātou. Olo mātou tofi le ola ua umona e. Mātou wala au ia vea ngā luenga le lei male wha maoni o to iata e whai maa o onga sili mo i mātou. Au wā lou mālo e whaavavau le talo. Watai ao. Fuafuanga ma. Mori ai le soifua ma le ola. Ngata i lea le atua o tāpena ngā uma ma wha moe moenga ia i. Le lei maau wha manu ianga wha manuia i le nei ainga. Whamanuia i whanau o le lumanai o le kalesia malemta ngā ruenga ma ainga. Mātou te talo ia whamanuia ma ia e sanga whamanuia. Whamanuia i mta ngā ruenga ma le nu. Uma ma fuafuanga ma whamoe muenga wala tu whinangalo e whaatau oto. Iai lo wanga le lei malo alofa. Mātou te talo a moe lo nu ma lamta ngā ruenga mauta ngata le nei po malutia soifua ma leo. Maua le tai au mua fo i levi inga ia te oe. O la mātou te talo lele tua mātou te ofo i nātu whatasimo mātou loto whaia pēa lo fina ngalo. Aua lava maso mātou whataua nau. Ke riso whaola ole mo mātou te talo atua i lei. Mātou tina malungo le nei ainga le mtanga luenga ma le nuu mai mātou uma lo manuia le atua le tamā. Le lofa ma le fi le mua Yesu Keriso lo walo. Ma le mātanga mawhanawhana ma lo nganga pa i nei e o le whaavavau lava. Amen.
Kuloma le mau ka ngambu de fa fa. Ai sa. Ba wala gia malai fia. Ko ko ngere kimu, ka pe pa wawa. Ko kuan ma lo ko yaka. Ko pe si lewa. Pa ida pa lea wa le fio ko wali. Ma ka lenga sa ru kong. Mo fa pe le. Kulonga le ko le kimu. Ai sa. Wala ngia ko ngamau. O malai. E fia ka ma fale ya ke o makuya. Mo fa pele mo fa ngo fa kulo. E vai ala ngai. La ngol maoka. O lo afia ai de ka ma fale ya makai. Fia ma ko ya pa ka ave. Ia kai ngange unge mang le ua ma le fale ang fulu. O pele so ma ko kala se ka lofa. Kalofa lupe sa fa lele. Sa kwa ma fa ai le leo fai pese de ngai lele wa lele va ma o wa le pele upe fai a mang lele ua wa sole ka fai langi o le vala upa io le oksi ka lo fa ngalo le ku le ki ele ma se u le ka velo le mangua fai de moko e fai foi de le pula le malo ka ko ainga ma pa io le ngai afiafi ngai ko fa de mai se makenga po le alu ma ko mai nga ma ko mai se ko lasi fa longa le ki nga ko yaka ora ki nga ya ngangre pese wal memongi nei se fa un kakalo kalu mafuka ngai le mise de lo makua e ku lava ko ki nga kimu sa va vali ku lava ko yaka ole ala nga le mai la fa pese ngai fa malulu wako le asa ko fa fonga I pese fa akumu mai le langi yo ko si sila wa pese le sunga le fa au kasi le fa au ma lo me American Idol ia ku lima ku lua le ma ko va ke le ma pese nga fa pe ko le fa makalanga umi nga wa lo fa ku bela fala nga ke aku se la au e me se pa o la au le ia ko ngala au le sunga Tinā por president au so ia sa o to toa ia anga ku kau mai se mai se ke wa lo ma ku le pa maruru wako ma ko le apa isi mea o nga ba wa ma ko fia o le maunga pe ma ko fia foi kanana pe kai pa mai mo se ngalo ma ko ku ala ngo pupu lima o me alo fa le awale ku on ma lo kinga ko yaka e lima se dau kala o fa pera ka fi mala fa nga malanga kinga ngei pe ya lu pe fa ko anga ili ya ilunga fuki ai ola song sudi ia mau songo fanga i langi ia ko yaka ia lau fa ka di mai ma kilo mai ia poile la so aku i kua o fa ku le ai o tele tai ia mau pele lo to fa ma fa na pa ia ainga ai me so fa nau mau fo ile manuia pe liu mai le sina sunga tosi mtanga luenga ia me so fo pa ia ma avel au fa pese tato pule lo fa le anga le o le tua mo rio si so i fuha tai au ia ona toi fa uma leo nga luenga fa fa pese o le lua vai tolu leo wat toi tasi vai tolu tai au la e fio lolo la mea na toi fa longo i mea toi sila i fo i ma toi fa fonga i tai au o speo tai au ia e pese i fo i manes fa au le anga i mai manu ia chelele fo fuanga le ne fa ia manu ia fo i malanga ia toi ata manu le mananga e tumu fa alo fa tai Alma. Lele poiwa, bela fala kausala. Ngala fololo. Beku ko ese ko fili lenga. Yang ai mga ko fa ku alu las. Fa ngasi. Makawa mar ko ala sunga ile, kausim ka ngalwenga. Amaka la ngalwenga fai. Ile oso ai ole la. Nga ifo le la foku mai le masinga ile fiafi ngi. Le ai fai a mal fa mau. Wa ile mangaku ai lo vai. Ai wa e mangaku ile. Sa ka mai ka ile ai. Ka ku mai. Ile lo ma ko kari kongunga.
le ko ku mau sa ma ku fam kalanga au olea ka ko au foi pese moli la nganga al fafkai vi ingamba pese salangi nga wale fa fongale ngai kuole ainga ya upumongi ya malia fa lungulong malia foi makai vai fafkai ya molo ko ngalueng fai ya fa pelea amaku kam fayak ya yang alela lesa ko maau li fai keu ya lela maku amaka kuai ya li fai keu lela ko kuak 5 pusapa ya malkolu ya kuspesupu awala ku fafu lau sungat fafengainga ile kiki ya upu fafkaya ila ngadweng fai melia alumaya amaku kam fayak lau fakamali ila ya kau fawaku la musa ya male sua karsua 2 pesupo bangu palangi wa uma ku apa ya eu ficar ele mengikyo kembali cô pha sẽ pupu cô pha sẽ ya kat cô pha le chúng ta tao xin càng ăn quen ya kalau pas saya kau selalu kalah ya malau kai 5 pusapa malkolu puspisupu lewala ku fafu ya ai ya lau sungai falkua ale ai lau kapuainga le manguia faivale sungai fafengainga melia mako kam fayak walau kai le kolu ya pusapa ya malelua puspisupu lewala ku fafu ya malau ke kusi lua selau kala ya mal faila unga fa maung yole tato e kalesia lewa yai lau kai ya elua ya pusapa ya male puspisupu ya mol yaku lau ke kusila ya kako au fai pesi angale ayo ko ele mau le mafangfanga yo makuro fa fekaya mo pespesenga maka ngofi kailo foi tapinek ko mako e kalesia pe maua ia ko foi pesi iyo kausala esa ya siaka ngai mangai ya melia alo maya se mako kam fayak ya olo ko kai se fulu pusapa 5 pusa pisupo ya malkolu pusa moa ya wa kapengainga foye ayo ainga ya ko malua fiafi ya papa falawa ya mau ngakeunga ss ya ke aku nga wa ya ka ko foi pesi e uma me nga ko kong me nga mandarin ma yo ma me nga miok ma taventeyo
Unga. Ya. Mengaku lewa umma mako upu. Ya. Le kaimie ko kali wai le uko ma. Kala filiali. Ya ile angale le yo le kua. Folawi langi male saole. Sunga le kausim kanga wenga mat farkua. Ngaka foi leole pa ia le kako au fai pesi. Wangi ia fe le kua le ale. Kako fai ngamalanga. Ai le lo kali kongunga. Siaka. Le ngau le sa fai oe ma fufonga le au fai pesi. O lo la fo le ai fai foi la wanga fekalai. Yoi. Ya. Upu ai fai le fam singonga. O umar case. Yoi. Iya. Ya kako mai kasih pero ngai kalai siaka. Iya lu. Hai. Saks. Bisa. Halo. Kok itu? Boleh nak iya, boleh nak siap. Anita. Aishan. Yes. Oh yeah, Uma. Yes, that's me. Mom. Good. Uma. Good. Fun. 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 Okay, like 7:30. Pena. Ale ai pa uma kaya o dale me Huh? There's no time. 10 a.m. is at the front. Wait, by 10. It was on the other one today. Yeah. Okay. Sorry. Okay, le fico. Sorry. Yeah, 7 from the morning. Please, sorry. 7 from the morning. Yeah. You know, this morning, the first one came at like 6. Okay. Yeah. Thank you so much. Yeah. Thank you so much. Thank you so much.